Ié asèe tapeutimang lé geutanyoe, peue tabi keu umpeuen asèe? Tuleueng. Tuleueng tabi keu asèe, asèe itundok keu po, nyoe bukon. Meuseu soe nan, nan asèe Bob nan nyoe. Bob, langsong ijak. Huh, langsong ijak. Peue nyang iyue, Bob picrok. Huh, huh, ipicrok. Maksud jih kalong. Asèe nyan. Peue tra tabi tanyoe keu asèe cuma tuleueng, tapi asèe ipatuh kepada atasan, ipatuh kepada pemiliknya. Betul tidak? Tanyoe peue tra geubri lé Allah, Teungku? Nafah geujok lé Allah, muka lagak, geupinyueng lagak, idong lagak, tuboh lagak, pangkat, jabatan, kekayaan, fasilitas geujok lé Allah, bu geujok lé Allah, tapi pakon teuhôi lé Allah hana patéh? Soe gét tanyoe ngon asèe? Neucok sigoe treuk, soe gét tanyoe ngon asèe? Lakèe meu'ah gurèe, kon ngon asèe. Dalam 2 tahun terakhir nyoe, para ulama bertubi-tubi silih berganti neucok pulang lé Allah. Ijaweueb lé ureuëng-ureuëng jahé, kiban bèk geucok pulang, ka watèe geucok. Kiban bèk meuninggai, ka tuha, ka abéh lapèe-lapèe. Beutôi jawaban tan salah. Tapi nyang yö tanyoe sikrek tutoe Rasulullah. Min asyratis sa'ah ay yurfa'al ilma wa yasbutal jahla. Seubahagian syarat neupeukiamat donya lé Allah. Allah neuangkat ileumèe Allah, neuteutapkan keubodohan lam keuhidupan. Bagaimana cara Allah mengangkat ilmunya Allah? Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Allah hana geucok ileumèe lam donya seucara intiza', seureuntak sigoe cok nyang neucok bak hamba neuh. Lakin yaqbidal ilma biqabdil ulama. Teutapi Allah neucok ileumèe deungon neucok pulang para umi. Dari buleuen 4 2024, buleuen 4 neucok pulang Abu Keumala i Pidie. Buleuen 5 neucok Waled di Seulimum. Buleuen 8 neucok Ayah Sop di Jeunieb. Buleuen 9, ha, neucok Abu Ishak Langkawe. Sampai ôt malam nyoe, terakhir, 5 malam yang lalu, Walidi Dami Arakendawa. 26 droe ulama Aceh neucok pulang lé Allah dari kalangan tuha sampai kalangan muda. Peue tanda? Dunia di ambang pintu kiamat. Di saat hana lé ureuëng além, sampai pajan Allah geucok ileumèe deungon neucok pulang ureuëng além, hatta la yabqal alim, sehingga hana lé meusidroe ureuëng além. Watèe hana lé ureuëng além lam donya, tinggailah juhala-juhala, orang-orang bodoh. Akhirnya, nyang taangkai jeuet keu panutan, nyang tapeujeuet teumpat murajaah tanyoe, orang-orang juhala tersebut. Akhirnya, fasu'ilu, beudôh geutanyoe teumanyong bak ureuëng jahé nyan. Fa'aftu bighairi ilmi. Mereka memfatwa tanpa ilmu. Watèe ifatwa tanpa ilmu, fadhallu wa adhallu, sesat yang menyesatkan. Inilah yang kita khawatirkan. Maka uroe nyoe, yoh mantong na abu di dayah, mantong na para guru-guru, na walidi, neujak tueng ileumèe bak ureuëng nyan. Bèk singoh hana pat lé tateumanyong, bèk singoh hana pat lé tapeutawa huköm, hana lé orang yang paham. Akhirnya, kita mengikutlah orang-orang bodoh. Meunyoe meunan, muliakan alim ulama. Nan deungoe. Hai nan deungoe. Nan turi ulama. Sawa. Nyang deungoe lôn peuturi. Bèk teubayang ulama beumeucéh meusurban ubé raya icok ulèe, ya. Bèk teubayang ulama beumeucéh jenggot nyang teubal. Bèk teubayang ulama beumeucéh ngon bajèe jubah meurôh-rôh jeuet tampôh brôh. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, tapi ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya... Oh, teungku ulama, teungku nyoe beumeujanggot. Kaméng bok paja janggot deh. Oh, beumeusurban. Awak Banggali ubé raya surban. Ijak u pasai jak cang-cang manok pakèk surban. Oh, beumeujubah. Di Arab Saudi awak mukat kaméng jubah pakèk. Hana patéh jijak u Arab. Na keukurangan bak haji, keukurangan bak umrah, jak sie dam. Dam kon moto dam, kaméng. Geulantoe. Nyan nyang mukat kaméng nyan jubah ipakèk. Jubah putéh, reudak mirah icok ulèe. Neupike ulama bèk neuk balek-balek jaroe kon nyan. Bèk tiok muah, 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 jom jeuet. Ka jeuet pat beda di Arab ngon di Aceh. Ha, cukup jiôh beda. I Arab Saudi, awak mukat kaméng hi teungku. Di Aceh, teungku hi ureueng muka kaméng. Nyang keu jeuet tanyoe teungku nyoe bèk meurah-meurah, beulagak. Adak na janggot beurapi, bèk janggot lagèe peureudèe trieng ngon sipreuk. Adak bajèe murah, ija keurông murah, hana meucéh BHS, adak murah jeuet beura. Droeneuh peurumoh-peurumoh kamoe, soe kheun inoe? Umi, Umaya. Geutajak inan lewat nyoe. Umi, Umaya. Ukhtia. Teubak kabeh-kabeh heuheu nyan lewat nyoe. Adak lakoe kabeh mandum abi mandum. Malèe abi-abi laén. Peue abi seuboh tan. Ha? Nyan droeneuh peurumoh-peurumoh kamoe, neuseutèl kamoe sôk bajèe. Oh, neu-eu geupakèk ija keurông itam, bajèe putéh lah, atawa bajèe itam lah, jôk kupiah nyang lagak nyoe kon, teuta eu teungku jiôh gak kueh lapéh hi. Mirah na inan, pink na inan, itam na inan. Ha, bèk meunan, bèk meurah-meurah. Na deungö meuhana. Nyang keu jeuet ka hana janggot, beuna kumih, ka hana kumih, beuna janggot. Hai teungku kon hana janggot, itimoh dua aneuk tok i Sabang sineuk, i Maroke sineuk. Ha, keu jeuet ureueng agam nyoe tan janggot, tan kumih tabeue hi. Ar-rijalu la kumisin lakin kuasin tan sira. Nyang kon hadih. Ureueng agam hana kumih lagèe kuah hana sira. Teuimat lé peurumoh, tingak peurumoh, "Ya Allah, nyoe keueng peue batèe jeurat." Ah, meunan sang-sang. Bukai lé, wa ba'sa ulama siapa? Na kheueh ulama tukang peubleuet mata tanyoe, taturi keubeunaran, taturi berkat na para ulama kita paham tentang ibadah, muamalat, munakahat, jinayat, dan lain sebagainya. Kita paham berkat adanya alim fatuba. Ya, maka berbahagialah liman arafahum, mereka yang mengenal para ulama. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa mereka yang mencaci maki alim maka bèk teunak-teunak teungku nan deungö. I gampông nyoe na beungèh-beungèh keu teungku? Hana. Na picrok-picrok teungku? Hana. Picrok teungku kon cok aneuk batèe geucruk. Oh geupeugöt majlis taklim na ramé neujak? Ramé. Lam meulasah, ya. Peunoh-peunoh meulasah. U luwa meulasah, ha? Lam meulasah soe? Leubeh-leubeh umi nyang payah neuboh yum gurèe nyang peubeuet aneuk aléh. Ah, nyoe deungö beugèt, kadang tuwoe lôn peugah eunteuk. Seucara huköm dasar kamoe nyang kamoe woe gampông peugöt-peugöt balèe-balèe rangkang lam gampông, hana wajéb jak peubeuet aneuk droen, hana. Nyan deungö beugèt, bèk neuma aneuk meukeulheueh. Neupike droeneuh ma aneuk, geuh aneuk budé ma aneuk, ka lheueh kan. Aneuk budé taipoh hantom iwoe aneuk, dai ma budé hantom yue woe. Ha, deungö beugèt. Nyan nyang wajéb peubeuet aneuk droeneuh seundiri lam kitab I'anatut Talibin, cetakan Tuha Putra nyang kon Beirut, lumbôi 24. Murru sabiyya bis salah idza balaga sab'a sinin, wa idza balaga asyara fadribu 'alaiha. Murru amar geupeutanggong wajéb. Wajéb ateueh kah ma ngon yah yue aneuk seumayang. Kiban makna tayue aneuk seumayang hana itu'oh? Ajarkan mereka tata cara salat dari takbiratul ihram hingga salam, itu anak mesti paham. 7 thon, umu 10 thon, oh tayue han item, fadribu, kon poh luka, karena ibarat darbun kon katlun. Poh yang tidak melukai. Na lom ma 10 thon aneuk geujak poh yue seumayang. Ci tunyok jaroe keuneuk uhi puhi. Tak adalah. Hana. Nyoe apabila droeneuh ureueng syik hana neupeurunoe aneuk, hana glah lam fiqah, tauhid, tasawuf, 7 thon, 10 thon, ka balek aneuk, droeneuh ureueng syik han glah ngon Allah Taala. Nan deungoe, na gadeuh trang sulông keunan? Tanggong jaweueb nyan. Man teungku, ilôn kan hana kupeurunoe teungku. Hanjeuet ku. Bandua ngon lakoe saboh lumbôi. Larang dua bareku rudoh aku teupeu kilat leubeh lom. Kiban tapeugah man ka jameun tapeugah bèk ngon jih-jih cit. Kareuna droe hana muphom, hanjeuet tapeurunoe, desya ngon Allah, han tapeurunoe aneuk. Meunyoe meunan, mita gurèe aléh, na meuyum gurèe aléh ba, na meuyum, na tom neuboh yum, tidak kupetis. 20 ribèe péng minyeuk, neumpép-pép 1 ribèe, siat-at péng bilien. Hék that mak gurèe aléh ba, nan deungoe mi. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon, hayeue lom dosen ureueng meujasa, lumbôi sahayeue teungku di gampông, ureueng nyang phon-phon geubleuet mata. Lumbôi sahayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aléh bak. Lumbôi sahayeue gurée aléh. Kata takzim penghormatan yang sangat lambung kepada ayahanda rohani dia bersama, Abu, pimpinan dayah tercinta di Ulée Titi. Penghormatan takzim kepada para abi, abi, ya abati, walid, walidi, abah, tu, ayah, pimpinan-pimpinan dayah yang lain, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim yang na di Siron dan sekitarnya. Juga penghormatan takzim kepada Teungku Mukim, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Imum Syik, tuha peuet, tuha lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran pemudaan, jajaran perangkat desa, sekdes, kaur sampai bendahara, juga penghormatan unsur muspika, camat, kapolsek, danramil, dan lain-lain. Juga penghormatan takzim kepada banbandum sidang jamaah pendengar yang mungkin lôn sebutkan satu persatu. Juga penghormatan takzim kepada protokol nyang ka neuprotokoli lôn tuan, juga penghormatan takzim kepada gurée-gurée kamoe dari dayah Ulée Titi nyang ka neugleng kamera. Ilôn teuh kamera manoe, gli alang lôn meunan. Kok jai kamera lagée wartawan. Ha, teuma nanggroe kamera kiban tapeugah teuma. Keujeuet dak seulama na kamera, meunyoe cukôp jai, cukôp duku dakwah meuramah dum. Geuneuk hapôh ka ié. Teuma hana masalah. Insya Allah. Ha, kah. Mak, juga penghormatan kepada abang operator sound system. Menurut lôn cek-cek, su sound ka lagak, teuma nyoe dua boh nyoe neupeurayeuk su bacut treuk. Ha, peurayeuk su bacut treuk. Ha, kon salah sound, mak. Kadang-kadang dikala ada sikap seorang guru kita yang geuprotes sound habis-habisan, wajar-wajar saja. Rot segi protes wajar, laén ho milée kan? Ha, pakon lôn peugah meunan? Karena hampir rab tiep malam tameujak-jak, bék sampai abéh su i gampông Siron, tan su gampông Siren. Gampông Siren lôn butu. Kah, cek lom. Bah neupeubeul. Cek lom, sa, di, cek lom. Ka jeuet nyan. Kah. Bak malam yang mulia nyoe dakwah lam rangka memperingati Maulidur Rasul. Bak preh-preh peutimang jadwal ngon dakwah syukur-syukurullah 3 minggu likot ka Maulud nyoe kan. Sabtu nyang ka likot Maulud nyoe bukan. Meunyoe meunan umi ureuëng syik lôn nyang berbahagia, tanyoe takhauri Maulud karena cinta kepada Nabi Muhammad. Meunyoe kon karena cinta tatem khauri Maulud, tapi beutingat, khauri Maulud cinta kepada Nabi lewat khauri Maulud, tapi perlu kita garis bawahi, cinta Nabi bukan sekedar khanduri mau. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Gaséh sayang keu Nabi, kon lah arti maulid saja, taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia, taikuti, tateladani akhlak Nabi nyang mulia. Cok iktibar setelah khanduri maulid. Perjalanan kehidupan Rasul, iktibar yang kita ambil dari kehidupan Rasul agar kita implementasikan lam kehidupan siuroe. Maka tanyoe tamaulud sangat pantas dan sangat wajar. Kenapa? Lahir Muhammad rahmatan lil ala. Meunyoe meunan khanduri maulid itamong lam bentuk khanduri syukur tustahabbu walaimu min idharin ni'mallah. Geutuntut sunatkan bak geutanyoe untuk peulahé rasa syukur ateueh nikmat nyang neujok lé Allah. Han akan lahé nikmat-nikmat nyang laén tanpa lahir Nabi Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Kami utuskan engkau, wahai Muhammad, terkecuali menjadi rahmat bansigom alam. Lat batat kayée batée merasakan nikmat hadirnya Nabi Muhammad. Umi, Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi Muhammad, nyo bukan? Maka sangat pantas tanyoe cinta keu Nabi, karena Nabi mencintai umatnya yang cukup luar biasa. Dubna cinta Nabi keu umat, bukan saja di dunia, Nabi sampai keuneuk wafeuet mantong cinta kepada tanyoe. Ék neudeungoe? Ék neudeungoe? Di saat Rasulullah keuneuk woe bak Allah na tanda-tanda treun ayat nyang terakhir. "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina." Pada hari ini agama telah sempurna, nikmat diberikan Allah, Allah ridha Islam sebagai agama. Nabi neusampaikan kepada para sahabat, "Wahai sahabat lôn, ban mantong lôn cok ayat lewat malaikat Jibril, nyang mana lam ayat nyoe Allah neupeugah, Allah ka ridha neu Islam sebagai agama. Meunyoe meunan sahabat lôn, mulai uroe nyoe tinggalkan peperangan. Cok peudeueng, cok tombak, cok panah, kubah bak saboh teumpat. Peperangan cukup sampai di sini." Dan Nabi neupeugah, "Ayat nyang lôn baca saat nyoe, hai sahabat, itu ayat-ayat terakhir, hana lé ayat lheueh treun ayat nyoe." Ubena para sahabat seunang, ubena para sahabat geumbira, pakon hana payah lé meuprang. Lagée damé Aceh uroe nyan. Lheueh teken MoU Helsinki, seunang awak Aceh hana prang lé, pakon udeb ka nyaman, ka teuntram, beutôi bukon? Hai, nan deungoe. Putra lôn peugah tanyoe. Na ka nam pue. Nyang na peue cit. Lagée tanyoe damé uroe nyan, watée lheueh peungumuman damé hana prang lé, na seunang na puhan. Soe brat seunang neuudeb masa konflik ngon uroe nyoe. Seuôt bék bangai gob tanyong. Mangat uroe, soe le meuratéb masa konflik ngon uroe nyoe. Le masa konflik. Peulom tajak u bateuh, u bateuh sibreh keunan u bateuh nyan, nyan neumudeh sikarot thong silang thong tipo. Teungoh tambah honda, ya Allah, tadong taseungok su, teuh-teuh ka AK-47. Ibalah lé teuntra M16. Nyoe hampai musoh, kureueng son. Meunyoe gampông laén, puai musoh laju. Nyoe kon son apai, lôn apai. Kai lhée, jamaah nyang dimuliakan Allah, wallahu a'lam. Meunyoe meunan seunang tanyoe. Meunan cit para sahabat, ubena para sahabat seunang dan geumbira karena hana payah lé meuprang. Tapi na sidroe sahabat berlinang air mata. Siapakah beliau? Saidina Abu Bakar. Dari hadapan Rasul, beliau neuplueng neuwoe u rumoh neuklik. Sehingga suara tangisan Abu Bakar didengar oleh sahabat-sahabat nyang laén. Ubena sahabat nyang laén neuplueng neujak bak rumoh Abu Bakar. "Wahai Abu Bakar, kenapa engkau menangis? Bukankah hari ini hari yang paling gembira? Bukankah hari ini hari yang paling menyenangkan?" Neuseuôt lé Abu Bakar, "Wahai sahabat, yang membuat lôn menangis adalah dua hal yang disampaikan Rasul. Yang pertama, Nabi mengatakan, 'Hentikan peperangan, hana payah lé muprang ka seb meunoe.' Lôn khawatir, meunyoe hana payah lé muprang, akan ibeudôh firkah-firkah laén yang berkomentar tentang perjuangan yang sudah ada." Nak muphom lagée nyoe? Umi, tapeugah sesuatu bangunan, apapun yang kita bikin tu ndak ada komentar di saat kita membikinnya. Pajan na komentar sesudah finishing. Tapeugét meulasah dari nol. Dari tapeugét cakar lam tanoh, sampai ék cor hana soe komen. Watée ka lheueh meulasah, ka lheueh meucét-cét, nyan sikana soe tumpang keuieng bak pintoe rot. Nyan panitia nak model nyoe irelit lagak lom. Adak lagée nyoe warna icét mantap lom. Pajan ikomen watée ka lheueh, teungoh takeureuja bulée idong han deuh meulasah. Nyoe keuh nyoe nyang ya Abu Bakar. Akan timbul kelompok laén yang berkomentar tentang perjuangan yang sudah ada. Yang kedua, yang membuat Abu Bakar menangis adalah putra geuklik Abu Bakar yang kedua. Nabi neupeugah ini ayat-ayat terakhir sama dengan meunyoe hana lé treun ayat, kabeh tugas Rasul sama dengan lama ndak lama Nabi akan wafat. Hana treb lheueh treun ayat nyan, Nabi tanyoe mulai sakét. Tapi ingat, sakét Nabi hana teubaring teuéh lam tika éh, sakét Nabi hanya sekedar demam atau meriang. Bék teubayang sakét Nabi teutiek lam tika éh opname. Hana soe opname watée nyan. Nyoe lôn ulang ata awai bacut, panitia, neupinah nyoe keudeh. Lôn ulang ata jameun bacut. Na pernah teubayang jameun Nabi nyang paleng brat sakét, Nabi peue, Mi? Hah, mangsop? Ah, oke, mangsop. Likot lah. Ya, ka jeuet inan. Nyang tarék jangan nolong. Nabi nyang paleng brat sakét, Nabi nyoe na beredar surah lam gampông, ipeungeut gob dum. Nabi Ayub cukup brat sakét sehingga tinggai lidah ngon até. Alang keunoe lihat. Tinggai lidah ngon, bék Nabi Ayub, ucong lôn kalon mantong. Nyoe meunyoe lôn malam nyoe ikeue droe, tinggai lidah ngon até, nyoe ureuëng. Nyang bunoe ya? Kon ureuëng. Walaupun para nabi bersifat al-a'radul basyariyah, tapi hanjeuet na bak nabi sesuatu nyang jeuet keu rhot wibawa para, lalu bagaimana sakét Nabi Ayub? Disebutkan lam tafsir-tafsir, sakét Nabi Ayub gatai lam asoe iyup kulét. Bék peugah-peugah lé Nabi Ayub tinggai lidah ngon até, nan deungoe. Nan deungoe. Bék na peungeut-peungeut gob. Teumasuk lôn korban keunong peungeut jameun. Tho peungeut guru lôn jameun. Nyang dub nan carông geuh. Droe hana muphom, peurahôb gob lom. Bukai lé, jamaah pendengar yang dimuliakan Allah. Woe bak that, sakét Nabi geutanyoe Muhammad hanya sekedar demam, tapi Nabi mantong ék geujak u meuseujid. Mantong Nabi ék geujak jamaah u masjid. Tapi nyang brat sakét Nabi pada hari Isnin 12 Rabiul Awal, bak watée suboh lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah. Lheueh neuazan lé Bilal, lheueh neuazan lé Bilal bin Rabah, geutanyong lé Abu Bakar, "Bilal, kenapa Rasulullah belum hadir ke masjid?" Maka neuseuôt lé Bilal, "Hana lôn muphom, ya Abu Bakar." Beudôh jak kalon Nabi. Neuplueng bagah-bagah Bilal bak rumoh Rasulullah. Watée teubuka pintoe rumoh Nabi, Nabi teubaring leumoh hana daya. Peue neukheun Nabi? "Bilal, tariwang lé gata u masjid, Bilal. Tapeugah siat amanah lôn bak Abu Bakar. Tayue dong imum suboh nyoe geulantoe lôn bak Abu Bakar." Neuklik Bilal neuplueng keudeh u meuseujid. Óh neupeugah haba nyan bak Abu Bakar, watée geuteupeue lé Abu Bakar bahwa Nabi sakét, bahwa Nabi leumoh that-that, Abu Bakar bak geudang rubah dan pingsan. Watée pingsan Abu Bakar, Nabi geutanyoe di rumoh deuh deungoe su, su karu lam lasah, su karu lam masjid, deuh deungoe bak rumoh Nabi. Akhirnya Nabi lam sakét neubeudôh nyang neumat lé dua sahabat, oleh Ali dan Fadl, neupangke Rasul neubak u masjid untuk jadi imam subuh yang terakhir. Ha, takoh bacut ilée. Nyoe jeuet keu dali keu ureuëng agam, tanda penting salat jamaah. Nabi keuneuk wafeuet sakét leumoh, tapi neubeudôh Nabi neujak peuseulamat salat jamaah. Peue tanda? Tanda pentingnya salat jamaah. Yang kedua, toh lom dalil pentingnya salat jamaah. Nabi dalam kitab fiqih na bab khusus, bab salatul khauf, salat ketakutan. Teungoh berkecambuk peperangan, Nabi mengatur saf salat jamaah. Meunyoe rakaat pertama disujud, dua dong ilée jaga-jaga. Pakon sampai lam prang jak peudong salat jamaah? Tanda penting salat jamaah. Nyang keulhée, toh dali nyoe keu ureuëng agam. Nyang keulhée toh dali na saboh hadis geupeunan hadis Hamim. Keinginan Nabi yang tak terwujudkan. Peue neukheun Nabi? Seandainya lôn tamong lam lorong-lorong, lam kampung-kampung, meunyoe meurumpok ureuëng agam hana geujak jamaah, adak jeuet rumoh nyan lôn tot, kheun Nabi. Dub nan beungéh Nabi keu ureuëng hana jak jamaah. Nyang keupeuet, na sikrek matan hadis, "La tasihhus salah illa bil jamaah." Han sah seumayang meunyoe kon ngon jamaah. Meunyoe taeu ateueh lahé matan hadis, meuramah teuma mandum. Teuma ulama mufassirin hadis geupeutanggong kalimat tasihhu kepada takmilu, han sempurna salat tanpa jamaah. Meunyoe meunan, sangat penting salat jamaah. Nyoe poin pertama, kita cinta Rasul, kita nyoe tamaulud cinta Muhammad, iktibar sebagaimana Nabi cinta kepada jamaah, kita nyoe uroe nyoe ureuëng siron nyang tatem maulud bubé raya karena cinta Nabi, maka cintailah salat berjamaah. berjamaah. Lanjut. Nabi geuteubiet u meuseujid geudong imum suboh. Lheueh Nabi geuseumayang suboh, neubalek keu ucong para sahabat. Peue neukheun Nabi? "Wahai sahabat-sahabat lôn, beutateupeue lé gata banmandum bahwa uroe nyoe, uroe Isnin 12 Rabiul Awal, bertepatan dengan uroe lahé ulôn, dan ulôn uroe nyoe akan berpisah ngon gata banmandum untuk selama-lamanya. Meunyoe meunan peusan lôn dua boh, berpegang teguh dengan Islam yang sudah ada dan bék pernah kubah salat." Singkat cerita, Nabi neupuwoe u rumoh lam watée duha, trok jamé bak rumoh Nabi. "Assalamualaikum ya Rasulullah." Nabi geuseuôt saleuem neukheun bak putrinya Fatimah, "Fatimah, buka pintoe neuk, na jamé trok bak ayah neuk." Neuplueng Fatimah bagah-bagah neujak buka pintoe. Di kutika tuan Fatimah neubuka pintoe, hantom pernah Fatimah neukalon jamé nyan barokon. Uroe nyan geumeutar tuboh Fatimah, meukhot-khot tuboh Fatimah, seuakan-akan duroh asoe bak tuleueng, seuakan-akan rapoh tuleueng dub nan teumakot Fatimah keu sosok pemuda itu. Peue neukheun lé Fatimah, "Ayah! Han lôn teujeuet yue tamong jamé nyoe, Ayah! Hana lôn turi, Ayah! Iya lôn, Ayah!" Peue neukheun lé Nabi tanyoe, "Fatimah, bék gata yo neuk keu jamé nyan. Bék gata teumakot neuk keu jamé nyan. Beurangkaho gata jak, beurangkapat gata duek, beurangkaho gata plueng, di ujong keuhidupan gata meurumpok ngon jamé nyan. Dialah yang memisahkan ayah ngon gata. Dialah yang memisahkan ayah dengan dunia. Dia adalah malaikat Izrail." Neutamong Izrail neuduek bak ulée Nabi. Nyoe deungoe beugét, tanda cinta Nabi geutanyoe. Peue neukheun lé Izrail, "Muhammad, lôn hadir Muhammad ateueh peurintah Allah jak jemput gata untuk meuhadab Allah. Peu kheueh na idin bak gata Muhammad?" Neuseuôt lé Nabi tanyoe, "Izrail, kalau memang ini perintah Allah, terbuka lebar pintu izin, tapi bagaimana kondisi umatku dikala diriku sudah tiada?" Izrail menjawab, "Muhammad, ndak usah kau hiraukan umatmu Muhammad. Umat-umat yang dahulu ndak boleh menempati syurga sebelum umatmu masuk. Akhirnya Nabi tersenyum. Izrail geulakée idin bak Rasulullah, geucabot roh Nabi rot ubon u ubon. Dari ujong gaki geupeuék bacut-bacut tumét, geupeuék nyawöng Nabi bak teuôt, dudoe bak boh fa, lheueh nyan bak pinggang, lheueh nyan nyawöng Nabi timang ngon pusat Nabi. Peue neukheun lé Nabi, "Izrail, tapiôh siat, sakét that tuboh lôn. Tapiôh siat, sakét that tuboh lôn." Neuseuôt lé Izrail, "Muhammad, keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh gata ka neupinah lé Allah." Bayangkan nak mak meutuwah, Nabi Muhammad jaminan maksum terpelihara bak dau. Ka geupinah sakét sukrat maut, tapi Nabi masih mengatakan sakitnya sakratul maut. Bagaimana kita masyarakat Siron? Oh geutarek nyawöng, leubeh, leubeh, leubeh lom sakét. Maka Nabi nyawöng bak pusat, geuleueng jaroe geumeudoa. Ya Allah, neubi ubena keusakitan sakratul maut nyang na bak tuboh umat lôn, neupeuduek bak lôn, ya Allah, bék rasakan sakét nyan lé umat lôn, bah lôn nyang rasa sakét. Lôn tanyong, na cinta Nabi geutanyoe? Na cinta Nabi geutanyoe? Keuneuk teusuet nyawöng droeneuh Nabi, tapi neumeudoa keupada geutanyoe, dan singoh manusia yang pertama bangkit itulah Nabi Muhammad. Geutanyong bak Jibril, "Ma hadzal yaum Jibril?" Peue uroe uroe nyoe Jibril? "Hadza yaumul ba'ats Muhammad." Uroe nyoe uroe bangkit Muhammad. Nyang Nabi tanyong, "Aina ummati?" Pat umat lôn? Adak meudeh kan jeuet geutanyong, "Aina zaujati? Aina Aisyah? Aina Khadijah?" Tidak. Nyang Nabi tanyong geutanyoe umat, tanda cinta Nabi kepada tanyoe. Ah, jeuet ié lé. Uma duek mangat nah. Payah taduek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bomé that ureueng gampông sidroe nyoe. Nyoe lakée meu'ah kursi pih kana taduek ju, bak kursi pih kursi pri. Teubak lawét nyoe untuk mita kursi pih habéh péng 500 juta. Bék tameusipak ulée ateueh ngon po won. Buka. Ureueng syiek lôn jamaah pendengar yang dimuliakan Allah, Nabi Muhammad cinta keu umat sampai Nabi keuneuk wafeuet mantong deumeudoa keu, singoh watée bangkét nyang Nabi tanyong geutanyoe, lôn tanyong umat nyang na i gampông Siron na cinta keu Nabi? Beuraya su na cinta keu Nabi? Man ahabba syai'a kasura zikruh. Nyang cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet keu Nabi? Ci tunyok jaroe lam kawan bagah-bagah, nyang na meuseulaweuet siuroe simalam 1000 goe bagah. Oku kok jai. Kan le beu oh. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa, teuhah babah teubiet su. Ingat Umi, Nabi nyang paleng sayang keu umat Nabi Muhammad. Hai, jameun na teuingat, nang ilong teuingat that yoh ubit-ubit lôn. Yoh ubit-ubit lôn i gampông lôn lheueh geuazan lé ureuëng azan sika trok ureuëng tuha meulhèe droe. Peuti apa Maé, apa Syambin, apa Dolah. Nyan tika gak mak miet geujak sallallahu wasallama. Kan na geukheun basa Aceh, seutia that-that. Ci kheun teugö, seutia that-that Nabi Muhammad neujak cok umat. Ha, kheun ju. Bopreh lôn kheun meugoe tan. Seutia that-that mi Nabi Muhammad, neujak cok umat mi dalam nuraka. Di apui tutong mi hana neuingat, Nabi Muhammad mi umat neumita. Nyang sayang keu umat Nabi Muhammad, maka geutanyoe sangat pantas, sangat wajar berselawat kepada Nabi Muhammad. Pakon? Ubena perintah ibadah lam Quran, siapa yang perintah? Soe perintah? Allah yang perintahkan salat, Allah yang perintahkan puasa, Allah yang perintahkan boh zakeuet, Allah yang perintahkan jak haji. Betul tidak? Meunyoe meunan lôn tanyong, nyang perintah seumayang Allah, Allah na geuseumayang? Peue seungab? Kok seungab? Teugö treuk, nyang perintah seumayang Allah. Inong tanyong bak droen, Allah na geuseumayang? Nyan, soe seuôt na, pajan ka lam teusat nyan. Allah hana geuseumbah. Allah nyang perintah puasa, tapi Allah hana geupua. Allah nyang perintah jak haji, tapi Allah hana geujak wa. Tetapi berbicara selawat, Allah yang perintah, Allah pun yang paling awal membaca salat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Peue tanda hebat mulia Nabi Muhammad, dubna mulia Nabi Muhammad, kita atret keu Nabi nyang phon. Umi, soe Nabi pertama? Nabi Adam awai dilée dalam menikmati indah syurga bersama Siti Hawa. Ada satu larangan Allah, jangan engkau dekati Adam itu pohon kayu. Akhirnya Adam digoda oleh iblis, godaan Siti Hawa, tergodalah Nabi Adam, pajoh boh khuldi. Saboh salah Nabi Adam ngon Allah, Allah neupeuteubiet Adam keunoe u do. Nabi Adam neusujud ratusan tahun. Nabi Adam beristighfar. Nyan na pertanyaan tabok. Na neujak beuet? Hai, na neujak beuet? Kiban istighfar Nabi Adam, ci kheun. Allahumma laka, ha, mubuet. Soe teuoh istighfar Nabi Adam tunyok jaroe bagah-bagah kheun laju. Kiban? Ke semua paham, mengerti enggak? Ci kheun kiban istighfar Nabi Adam, jeuet han? Ureueng tuha-tuha han jeuet cit? Han jeuet. Pertanyaan nombor dua. Meunyoe memang han tatem, janji palsu bék tabi, bék lôn teusiksa batén, mengharap adék dampingi, cureh bék tacureh, sakét haté ini. Soe kheun lagu nyan? Nah, apa keu nyoe dah ceruah? Istighfar Nabi Adam kiban? Rabbana zalamna anfusana wa illam. Itu istighfar Nabi, ratusan tahun Adam beristighfar, tapi dosa Adam tidak diampuni oleh Allah. Lalu kapan Adam diampuni oleh Allah? Pada malam 10 Muharram, setelah Nabi Adam bertawasul dengan nama Nabi Muhammad. Allahumma ala taghfirli bihaqqi Muhammad. Ya Allah, neupeuamphon dosa lôn deungon hak Muhammad." Ah, ini menjadi dalil tentang ada dalil doa tawasul. Karena hari ini ada ustad-ustad yang mensyirikkan doa tawasul. Ada ustad-ustad yang mengatakan ndak boleh doa tawasul, syirik. Ada ustad nyan dua peue tugaih, nyang peusyirik-syirik gob, peudolalah, dolalah, dolalah. Nyan tugaih gaji. Nyoe dalil, bék peugah hana dalil, hanjeuet, hanjeuet tawasul. Yang pertama tawasul Nabi Adam. Ho geutawasul kepada Nabi Muhammad, "Ya Allah, neupeuamphon lôn ya Allah deungon hak Muhammad." Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri Muhammad Adam, sedangkan Muhammad belum kujadikan?" Neuseuôt lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani, manakala neupeujeuet lôn ya Allah, neutiupkan ruh lam tuboh lôn, meugrak ulée lôn, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, 'La ilaha illallah Muhammadur Rasul.' Ya Allah, meunyoe Muhammad hana mulia, han mungken meusapat deungon nama droeneuh." Geukheun lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam." Geupeuamphon dosa Nabi Adam beureukat Nabi Muhammad. Maka sangat pantas, sangat wajar kita berselawat kepada Nabi Muhammad. Nan deungoe. Hei, nan deungoe. Leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong. Ureueng paleng meujasa ngon Rasulullah. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong na yum mak? Hana, ngon yum keurupuk, meuhai yum keurupuk. Begitu lahé bayi perempuan, wah, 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 ikueh uruek itanom udeb-udeb. Wah, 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 icok ipéh bak kurma, ingat that lôn na lôn ngieng watée nyan. Lheueh lahé Nabi, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan, wanita mulia berkat perjuangan Nabi Muhammad. Dubna mulia ureueng inong, apalagi perempuan yang sudah bersifat seorang ibu. Ditanyong lé sidroe ureueng bak Nabi, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon yah?" "Ummuka, ummuka, ummuka, abuka." Lhée goe Nabi geuseuôt keu mak, sigoe keu yah. Dub nan mulia ureueng inong nyang meusifat seorang ibu. Putra lhée keu ureueng inong, mengandung, melahirkan, menyusui. Ureueng agam cuma saboh, mencari nafkah. Meunyoe meunan, soe hebat ureueng inong ngon ureueng agam? Soe hebat ureueng inong ngon ureueng agam? Soe hebat sidroe mak ngon yah? Hebat mak pakon, lhée boh bak mak, saboh bak, toh bak mak lhée boh, mengandung, melahirkan dan menyusu, bak ayah saboh. Meunyoe meunan, lhée boh bak mak, saboh bak, tabalek bacut, lhée boh mak, saboh ayah. Oh kan? Awak pikir lhée boh mak saboh ayah, ka seunang that awak nyoe. Meunyoe meunan putra, hebat ureueng inong beureukat Nabi Muhammad, jeulamé-jeulamé trok pucôk u beureukat Nabi Muhammad. Pak Geuchik, gampông Siron padum pasaran jeulamé? Wah, blah. Oh, ka jeuet bèk-bèk lé, ya. Meunyoe roh 20 maté, wak kèe mita péng, ah. 6 juta 600 simayam. Kali ju 20. Beda aneuk muda weueh lam nyoe nanggroe. Nyan nanggroe. Buet uet peuti keudè kupi teuka. Jak keudè kupi, weng wifi, beudôh éh poh 4 seupôt. Beudôh éh manoe jak keudè kupi lom teungoh malam uet keudè kupi, woe poh suboh, éh teungeut beudôh asa, tuléh bak status, "Akan indah pada waktunya." Piôh, bang! Jeulamé 6 juta, bang. 6 juta! Lagèe jeuet kamoe hai yum meuh ka peutreun jeulamé nyan. Boh peutheun ju nan tan tho kawén-kawén na. Bukai lé kanyang beuleubeh dub nan mulia tanyoe beureukat Nabi Muhammad, maka sangat pantas kita berselawat kepada Rasulullah. Neutém meuseulaweuet. Taulang lom lagèe seulaweuet Syekh kheun meunoe jeuet. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, ya Nabi, ya Rasul, salam alaika, ya Habibu salam. Shalawatullah alaika. Umi, watèe uroe neupeubasah babah ngon seulaweuet nan deungoe Umi. Rayeuk that keuleubehan seulaweuet, lôn peugah bacut. Salah saboh keuleubehan membaca selawat nariyah. Neutoh. Kiban seulaweuet nariyah. Allahumma shalli shalatan. Ka jeuet, ka jeuet. Nyang teungoh beungoh baru lheueh. Cit meurangkasoe nyang baca selawat nariyah setiap suboh 40 kali selama 44 uroe. Tiep-tiep suboh 40 goe selama 44 suboh, Allah kabulkan hajatnya. Diberkati selawat nariyah. Bék na boh irama lagée tanyoe na meujan lheueh. Allahumma shalli shalatan. Nyan 40 goe minggu lusa lheueh. Makiban cit bék boh ira. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina sampai habéh. Ya, na keujeuet bék meuseulaweuet. Na deungoe umi, leubeh-leubeh ureueng inong kok mangat, ya. Nyan teuh beungoh lheueh beudôh éh rhon broh ikeue rumoh, meuseulaweuet. Salatullah, salamullah ala Taha. Salatullah, salamullah ala Yasin. Tinggai beu oh. Tambilan rah pingan, cok sabon rah pingan, ueb pingan. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Tinggai beu oh. Tambilan rah breueh lam pruet kosmos meusila, umi, dari pat asal breueh? Ka beutôi dari padé lah. Ha, mungkin dari kaméng, mungkin. Asal breueh dari padé, asal padé dari pat? Dari blang. Nyang ka ulok-ulok jua-jua. Asal padé bak nur Nabi Muhammad. Watée Allah neupeugét Nur Muhammad neuciptakan ceureumen haya, Nur Muhammad ilôh droe bak ceureumen, iteubiet nam neuk reuôh, peuet neuk sahabat peuet, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, dua neuk treuk, nyang keulimong neupeugét bungong mawö, nyang keunam neupeugét padé. Maka teupajoh bu sunat berselawat kepada Nabi Muhammad. Nyang keujeuet watée neurah breueh neumeuseulaweuet. Pasoe breueh lam pruet kosmos, sambilan ramah-ramah breueh meuseulaweuet. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Mulai malam ini, hilangkan lagu di bibirmu, obat galau salawat. Gadoh ngon lagu sabe-sabe. Ya inong bi lagu cit. Apa tak ada cinta di seberang sana? Awak nyoe kheun, kupandang-pandang adek dari seberang. Maksud jih blah di tu jih. Ha, bék doh ngon lagu. Nyan ureueng tuha, bék doh lagu tuha. Nyang ka umu 40, 50, 50. Nyan lagu murut droe geuh. Ya paléh hana, ya Kak Epi Tamala lah. Deungon sampoe broh ikeue rumoh. Di mana pun ada bayanganmu, lam lungkiek dapu ada dirimu. Di mana pun ada bayanganmu, duhai Bang Fauzi. Meunyoe meunan malam nyoe, bék lé nyan peusit, basahkan bibir dengan berselawat kepada Nabi Muhammad, maka sangat pantas tamaulud keu Nabi. Pakon? Gaséh sayang Nabi keu umat luar biasa. Ka lheueh neumaulud. Ka lheueh neumaulud. Meunyoe meunan, maulud itamong lam beuntuk ibadah, kareuna maulud nyan khauri syukur nikmat, ibadah han geutueng lé Allah meunyoe kon deungon ikhlas. Cuma satu yang diterima walau tak ikhlas, itulah baca selawat. Sedangkan ibadah yang laén han geutueng meunyoe kon deungon ikhlas. Meunyoe meunan, maulid nyang pertama, ureueng siron ka lheueh geumaulid na ikhlas? Bit. Hana rot até tang. Meunyoe ikhlas cit seuôt sigoe malam nyoe. Soe le neusie manok potong ngon manok gampông? Le manok gampông, han lôn patéh. Hai kan han jeuet manok potong, jeuet. Bék neusie manok mirah, nyoe lôn peusan pakeucik bak umat droe. Bék neusie-sie manok mirah. Ôk manok putéh ka jeuet. Nyan manok mirah meunyoe hana beutôi ureueng tagun, teumasak ngon silop swallow, meungakap silop swallow. Nyoe meulasah boh nyang mangat-mangat ba meulasah. Asoe pha, asoe dada, taku ngon sayeuep pajoh keudroe. Eungkot muloh sikhan ukeue ba keunoe sikhan u iku ap keudroe. Udeueng jak bloe keudè udeueng wat nyang raya-raya wat. Nyang tuléh bak iku 35 wat nyan ba. Nyan ladôm neuba meulasah sayeuep, ilôn peungalaman mak, weueh that aku ingat. Jameun lôn na jak meudike-dike maulid. Kamoe meudike cukôp seumangat mak, deungoe panggong peulom dike lingiek. Nabi neuyupéh-yupéh geundrang tanda prang ngon si kafé. Bak 17 Ramadhan, 2 thon hijrah Nabi prang-prang. Kok seumangat kamoe? Tek, ha? Sambung laju kan? Tek geubagi bu cukôp seunang, watée pajoh bu cukôp mangat. Ilong leubeh ke pha manok teureundang, paih lôn kab kabak rheu. Maka meu'èh laya that nah. Hati-hati, boh nyang mangat-mangat. Mak, kiban mak muphom ikhlas Teungku, ikhlas semata-mata karena Allah. Bék meukeureuléng keu peue laén. Idéh nyang lé gob, hai ibu keuchik na neumulot. Akibat hana mulot lôn keu nyang bak keuchik, hana kumulot keu hana mangat. Eh, karena hana mangat. Beudôh kamoe agam peunguman, masyarakat Siron tuha muda aneuk agam jak Samadiyah u gampông Pulan nyang geupakat lé Bang Pulen. Karena Bang Pulen nyan tokoh di Siron nyoe, ureuëng berpengaruh, ikheun lah até, han tajak hana sama dengan lil hana mangat kon lillah. Watée lil hana mangat, adak pahala pih hana mangat. Gampông Maulud nyang keudua, bak Maulud bék na ata hareuem. Manok beuhaleue peue mantong nyang tapakée bak Maulud beuhaleue. Bék sampoe iyah sinyak tanyoe Maulud i gampông Siron, gadôh manok i gampông sagoe jih. Ikheun lé yah sinyak, "Pajan Maulud?" "Uroe Minggu, insya Allah, Ayah." "Hai Sabtu ka tamasuk, ka tamagun-magun." "Ayah mita manok agam lhée boh neubloe." "Iték meupeuet boh?" "Insya Allah kon meupeuet, saboh geurupoh tabloe." Bit-bit saboh geurupoh. Uroe Sabtu ipuwoe ju manok lheueh suboh, teungoh 6 suboh. Manok ka ipuwoe kali ték-ték. Teuingat na peurumoh pat teuha pasai poh 3 malam. Rupanya, ho, lam geurupoh po incah ipusoe. Artinya manok cu ndak boleh. Alèh nyan bék neumaulid lom ngon péng hareuem. Bék neumaulid ngon péng judi. Yah sinyak tanyoe meuseu beureutoh seulot malam baroesa. Na nampak péng 15 juta, ngon péng nyan bék neumaulid han geutueng. Alèh nyan bék neumaulid ngon péng leupie. Ibu tahu nggak apa itu péng leupie? Kon péng lam kolokas, péng S2, sabu-sabu. Nyan péng sabu-sabu bék neumaulid. Ho droeneuh Pak Geuchik Teungku Imum, teukeudi na ijok leumo lé awak toke sabé keu maulid bék neutueng. Kareuna ibloe leumo ngon péng leupie, leumo nyan leumo leupie. Meunyoe leumo leupie, péng tagun han masak. Nan deungoe? Ya, alèh nyan lom bék neumaulid ngon péng riba. Uroe nyoe riba rata jurông, rata gampông itamong ya intat. Péng simpan pinjam, rentenir dan bank keliling. Tolong jawab dengan jujur, gak ada dusta di antara kita. Na itamong péng nyan keunoe Siron? Péng simpan pinjam, ya ipeu-utang 1 juta, bayeue 1 juta 100. Biasa itamong ngon Honda Revo itam nyan. Na BL keut, na BL ikot. Na itamong keunoe gampông nyoe? Na gak deungoe? Oi, na itamong? Hana? Na, oh, na, ka saboh. Ka lheueh keu lôn saboh lé. Lheueh na itamong, na neucok. Nyan nyang penting. Han mungken itamong, nyan hana soe cok. Beuka, sidroe ureuëng tanyong, "Bang, pakon neuplueng?" Kareuna ipeucrok. Pakon neupeucrok? Kareuna iplueng. Nyang meunan cit, pakon itamong? Kareuna na soe, beuka. Óh neucok péng nyan, neuteupeue péng nyan riba. Bék meukeuleuh ka kucruk ngon mi nyoe. Na neucok mi, na neuteupeue péng nyan riba mi? Teupeue. Man neuteupeue nyan riba, riba neuraka, keupeue si neucok? Hana pat ngieng la, beuka. Seulama neucok-cok péng nyan na meuhi kaya nyan. Pat takue bagagai that si meukuyen. Adak meudeh teuh hana tacok péng nyan lheueh-lheueh taéh meugroe-groe teuh. Nyoe seulama na péng nyan poh 3 ka trok nyan tit-tit, setor. Keu lam besok aja pigi nyan, gak ada uang hari ini. Bahasa Indonesia rhot cuaki keumong jeumukam teuh. Ya, hati-hati. Ya, keujeuet lôn peuingat malam nyoe. Neupeugah that nyoe tateupeue péng nyan riba, Teungku, pakon si neucok, hana pat lôn ngieng laén. Manusia neupeujeuet lé Allah sempurna, betul tidak? Kita punya akal. Hai, binatang na akai? Nyoe kon gasa bahasa lôn. Allah gasa di lam Quran. "Ulaika kal an'am." Ya, ayat Quran. An'am nyan binatang, malah geubeuet lom, "Bal lahum adal," sesat lom geubeuet. Nyang bék na peugah Teungku gasa, Teungku tu kasar kali. Hai, kon gasa, kana bahasa Aceh. Bahasa Indonesia meugasa tan. Toh contoh, ci kheun bahasa nyoe, contoh, contoh, boh contoh, bék beungéh keu lôn. Jak lét leumo, gasa bukan? Ci kheun bahasa Indonesia, kejar sapi sana. Kan gasa dia. Bukan lé. Lôn lakée meu'ah Pak Geuchik, lôn ureuëng Binai Pasi Pak Geuchik. Rumoh lôn ngon laôt 400 meter. Ureuëng Binai Pasi kon klo prip, klo klekson barang. Ha, jadi nak gasa-gasa bacut neumaklum. Nyang kamoe Binai Pasi jih buet tarek pukat. Mau tarek pukat putra bak abah keuh? Aneuk iték lam tima, puskesmas, nyan biasa nyan. Bukai lé, woe bak lom kon nyan boleh peugah. Mak, itanyoe na akai tateupeue nyan apui, tapi lam apui tabloe. Lôn boh cuntoh laén, nyan lorong. Neupeuleueh leumo limong neuk lam lorong nyan. Neupeuhu apui bak ujong lorong ubé pentas nyoe. Nyoe ubé panggong nyoe hu apui. Leumo hana akai. Ci neupicrok leumo hana akai nyan. Teuh apui, leumo hana akai. Igrob lam apui, pui gisa u likot. Leumo hana akai, iteupeue apui tutong. Hai jak, ireuneuh na akai, lam apui, lam apui, lam apui teuh uroe. Peugah lé, "Ya Allah, teugeubri bala, apa salah hamba?" Pam dah berdua. Imlasah angku imum meudoa, meulukok-lukok, "Allahumma dfa'nal bala wal ghala." Lagèe geumaén karate meudoa. Bak tulak bala, lam gampông lakèe bala. Peue lakèe bala? Pajoh ri. Oh, jalan keunoe. Lam kitab Tahrir jilid kedua. Tahrir Al-Syarkawi jilid kedua bab riba. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasul ureueng pajoh riba, muwakilnya riba, wa syahidah, saksinya riba, wa kitabah, tukang tuléh-tuléh riba. Peuet droe ureueng nyoe keunong laknat bak Nabi. Kiban muphom laknat Nabi, dibenci kita sebagai umatnya Nabi Muhammad. Na seudeh teuh, han geuteungku umat Nabi. Seudeh. Ah, ka jeuet malam nyoe ka jeuet piôh syara. Piôh. Teuma teungku pakon teungku geuteupeue hareuem tapi geucok? Lôn jaweueb, kon lôn jaweueb, lôn peugah tutoe Rasulullah. Peue neupeugah Nabi, "Tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah." Memikirkan dunia geutôb até untuk pandangan akhi. Toh contoh, ikheun lam ulèe teuh, lôn nyang peunteng beuna moto Rubicon ataupun LC Land Cruiser. Meunyoe kamoe agam-agam, kamoe usahakan HP beu-HP Abang Da, S25 Ultra, atau Z Phone nyang lagèe keulokaih dua pintoe. Hana péng mita cara beuna HP nyan. Lôn beuna rumoh dua tingkat, hana cara péng mita. Lôn beukeureupok duek bak kursi dewan, walaupun uang dimainkan. Lôn beujeuet bupati, walaupun uang digoyangkan. Sogok menyogok terjadi, hana ia geulé keu nuraka, geutôb lé Allah pandangan nuraka, karena lam tangkorak dunia. Han mustahil. Kemarin Bunda Eliza gerebek orang mereka itu, ada ditangkap itu anak mahasiswi itu. Ujong-ujong geutanyong sidroe pakon, lôn bayeue utang pakon, pulan puléh, lôn hawa beulagèe gob. Sampai na jaweueb peugah, lôn hawa nak bloe iPhone 16. Rupanya nak bloe iPhone 16, korban iPhone droe. Hana ia nuraka. Pakon ureueng beuhe geumeukat sabé, tujuan nak le péng, nak na péng, nak kaya, karena niet donya. Pakon lakoe beuhe koruptor, karena cinta that keu peurumoh. Ikheun lé peurumoh, "Papa." "Ya, Mama." "Iding, kenapa sih Papa nggak ganti-ganti mobil? Mama nggak mau lagi Vanda itu. Kalau ada urut tu, geruduk, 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 geruduk di urut tu. Papa kan keuangan di kantor, Papa ambil dah sikit kan nggak apa-apa. Nanti kita tutup. Papa ambil dikit, Mama maunya HRV pakai sunroof." Ilakoe bak ipeureumeun keu burông tok-tok nyan. Cok péng, ceumucue péng, jak bloe moto. Ujong-ujong nyang sôk bajèe kunèng soe, peurumoh peue lakoe? Lakoe. Kasus KPK. Gara-gara peue teuma? Pikiran keu donya geutôb pandangan lé Allah keu akhirat. Geutamah lé Nabi bèk treuk, "Wa tafkiru fil akhirah yurisul hikmah wa yuhyal qalba." Memikirkan akhirat, Allah bri hikmah, Allah peuudép até nyang ka Soe kheun manoe nyan? Keujeuet até manoe. Até nyang ka maté, bèk tahe na inoe. Nyan kai lé, meunyoe meunan mak, pike keu akhirat, peue pike keu akhirat? Hab tamat péng gob, 1000 rupiah péng gob. Teuingat, ya Allah, 1000 rupiah péng gob neutanyong singoh, min aina 1000 rupiah? Pane péng 1000? Kiban geutanyong singoh. An malihi min ainaktasabahu, dari pane harta ka usaha. Geutanyong lom, wa ma anfaqahu, lheueh na harta ho ka ba. Han ék tajaweueb, ya Allah, jangankan lôn jaweueb ata hareuem di hadapan Droen, ya Allah. Dum haleue, han ék lôn peugah ceurita saboh ék deungoe. Hai peue han ék meudeungoe tok, peugah lé. Masa Nabi Allah Musa selalu, meunyoe kon Musa Isa, ceurita jih, na sidroe ureueng kaya meuninggai aneuk geuh. Han ilèe geuseumiyueb aneuk, meunyoe hana soe tem jaga kubu seulama 40 uroe 40 malam. Geupeugah peungumuman, peungumuman, Soe tem jaga kubu aneuëk lôn seulama 40 uroe 40 malam, sipeureulhée harta lôn lôn jok. Na keukayaan 15 miliar, 5 miliar geujok péng. Ubena ureuëng gampông mandum ijak, "Neubi lôn jaga, neubi lôn jaga." Dudoe geupeugah. Tapi jaga aneuëk lôn kon di ateueh kubu, peucit lam kubu. Kueh uruek saboh teuk sampéng manyét, manyét saboh keukah saboh. Dudoe geukheun lé ureuëng nyan, "Meunyoe lam kubu jaga, neujaga keudroe neuh." Jak woe jamé mandum meugeubeudôh di ureuëng gasien. Ureuëng gasien harta dua peue sagai, taloe ngon galang. Inoe peue kheun? Paci kampak peue kheun? Galang. Meunyoe kamoe Pidie galang, inoe peue kheun galang, ha? Eungkot. Cangkôi meunoe. Nyoe ata teumeutak galang. Galang. Harta gobnyan taloe ngon galang. Bak geupike meusém ék u glé pih ka hék that, meusém ujeuen han ék gak koh-koh kayée lé, bah geukumiet kubu 40 uroe nak meurumpok péng 5 miliar. Geukueh uruek dua boh, uruek keu manyét saboh, uruek keu ureuëng udeb saboh. Lheueh geuseumiyueb, malam peurtama geujak Mungkar Nangkir kon bak manyét, bak ureuëng udeb geujak. Geukheun lé gobnyan, "Ho, kon lôn, ipak manyét deh." Geukheun malaikat, "Ka beutôi, kah aju ilée." Geutanyong teuk, "Man rabbuka, man imamuka, man ikhwatuka?" Mandum ubena man, man, man nyang geuteupeue seuôt. Gasien-gasien taat keu Allah. Sesen keudua, pané péng ka bloe galang. Lheueh na galang peue kayée kakoh, teupo kayée kakoh, lheueh kakoh kayée ho kaba kayée. Sehingga persoalan galang gohlom taloe ngon galang mantong 30 malam. Lheueh buet han ék lé geupreh geuteungoh bateuh gak woe. Geukheun lé po kubu, "Bék nilai neuwoe neusaba 10 malam treuk. Neujaga kubu aneuëk lôn nak kubi péng." Peue geukheun, "Hana payah bi péng ri. Nyan péng cok pulang, galang-galang lôn, taloe-taloe lôn cok keudroe ri." Han ék geutanggong jaweueb, nyan galang ngon taloe han ék geutanggong, apalagi bermain nyang haram-haram. Nan deungoe. Hai, nan deungoe. Uroe nyoe pakon udeb le that habéh biaya. Heuet rayeuk. Na pengen mak udeb bék le habéh biaya? Na pengen? Na pengen. Meunyoe udeb nak bék le habéh biaya, udeb bék le that gaya. Nyoe fashion nomor satu. Tateubiet jak kota Banda Aceh, sang-sang keu gampông sidroe tinggai. Teuta-eu gaya peurumoh payah takheun, "Masya Allah." Payah kheun, "Subhanallah, tabarakallah." Nyan ta-eu ucong peurumoh, ta-eu ucong lakoe, "Innalillah." Nyang ku. Teuta-eu gaya sang-sang peurumoh sekda, trok u siron meukinong sekdeh na soe tueng. Nan deungoe. Nyang keujeuet Imam Ghazali kan na geupeugah. Peue bah Imam Ghazali? Hi meurangkasoe i meuduek-duek ngon ureuëng kaya. Geulhom lam até hubbud duni, cinta donya. Raneuk neumeu'en bestie-bestie droen orang hebat. HP mewah bestie droen, tas sampéng meuhai, jilbab meuhai, budak bermerek, lip berlabel. Karena teumeu'en ngon ureuëng kaya, treb-treb raneuk hawa lagée ureuëng ka. Sehingga watée hawa nyan keuh hana deuh lé haleue ngon ha. Nyang keujeuet udeb bék le ga. Mak, bahagia kon bak gob iduek, bak soe sit bahagia? Bak droe. Deungoe lôn peugah konteks bacut. Ingat, nyoe nyang na HP tuléh juh iko ulang lé lôn. Update status tu. Peue kata-kata jih? Ngieng keunoe mandum. Bahagia bukan pada pandangan mata. Bahagia hadir di hati yang menerima apa adanya. Inan bahagia. Hana patéh lôn boh cuntoh. Neuduek ngon suami lagée lôn duek nyoe bak teras rumoh. Nyan jalan. Lewat gob jak meu'en ngon lakoe. Jaroe peuduek bak pha lakoe. Isinong nyan keueng cong bahu lakoe rab isawak meunan. Droeneuh neuduek bak teras geram. Ayah, ini eu gob eh. Ti teupeu ya, meukiban teunang keu lagée droeneuh taho hana ba teuh. Nyan soe kheun tanyoe nyang duek bak teras, sang-sang bahagia lagée ureuëng jak meu'en jih, nyoe bukon. Rupanya ureuëng jak meu'en jih pih ngieng ucong droeneuh. Icukéh peurumoh icong honda, "Dek, na lôn bang." Eh, ka eu awak jih. Bak teras rumoh iduek bahagia, keu lagée kah tiep uroe ka pakat jak. Teutab pareksa bandua hana bahagia, pakon hana pandai mensyukuri nikmat yang Allah beri. Nan deungoe nyan? Nan deungoe. Udeb bék peuturot nafsu, beulagée ureuëng awai peugah, jak balaku linggang, pinggang balaku ijak, ngui balaku tuboh, pajoh balaku. Kana meunyoe lét nafsu nyoe habéh-habéh umi. Peuturot hawa nafsu, teungku han habéh-habéh, peureuséh lagée tang meubileueng angka. sa, dua, lhée, peuet, limong, nam, sampoe 100, han putôh-putôh teungku, an kiamat donya. Abéh-abéh. Teungoh mangat ék Honda Nmax, sang-sang mangat PCX. Ban mantong takredit Avanza 2022. Geulô abéh tok kredit, ikoh lé Innova Reborn, sang-sang kapaih Reborn. Ka tok kredit jih. Baru tapakék HP nyoe sang-sang mangat HP jih. Rumoh ban tacét mantong warna nyoe sang-sang paih warna jih. Han putôh pu. Kamoe agam meunan cit. Teungoh mangat moto nyoe hawa moto jih. Ka na peurumoh pijuet, sang-sang hawa peurumoh tumbon. Pijuet dan ék dingku tumbon dan dingku tu. Ha, keujeuet hati-hati. Bék galak peuturot hawa naf. Woe bak sot, mulod bék na ata ha, nyang keu lhée. Bak mulod bék na perbuatan haram. Toh perbuatan haram, bék meuadok-adok inong ngon agam. Nyan na teurimong ureueng inong mulod bagi dua aju. Bah likot ureueng inong, ikeue ureueng agam. Keupeue nyang meusapat-sapat. Ladôm na mulod lôn, lôn hai lôn ureueng jak-jak. Nyan ureueng inong jak duek, jak anteuk, jak theun bu inan. Jak theun bu mulod, meunyoe kamoe deh kon theun keureutah. Ha, jeuet na. Adakala uroe mulod na dike, na dike-dike lingiek, ataupun dike-dike péh hadrah, jak sama-sama nonton, ureueng inong pih nyang nonton, meusapat-sapat keunoe keu panggong, inong-inong agam, hanjeuet. Ka péh-péh bahô ureueng inong ureueng agam, peue lom roh péh-péh bahô ngon mantan jameun ka bahaya aju. Arab péh padub. Yeh, Bang Fauzan agoe. Ka mak jaroe, pajan abang oh. Nyan jaroe hana peuleueh-peuleueh lé nyan. Ka lagée lam filem Shah Rukh Khan laju. Ha, ha, ha. Ha. Cok lom HP, ujong-ujong CLBK. Cinta lama bersemi kembali gara-gara maulid. Nyang keujeuet, nyoe lôn koh bacut. Sabab ata ka lôn meulayeue peugah, langsong nyoe lôn peugah. Jangankan maulid, pesta pun bék na adok-adok deungon keumaksiatan. Uroe nyoe lôn kalon pesta tanyoe lam gampông ka iteubiet i luwa garéh pesta. Nyoe lôn peuingat beuh, pesta kon adat, pesta kon budaya, tapi pesta nyang geuyue lé Rasulullah. Nabi pernah neukheun bak Abdurrahman bin Auf. Peue neukheun Nabi? Tapeugét walimah bak peurnikahan gata walau sineuk kaméng. Walimah nyan khanduri geuyue hidang makanan keu jamé. Dan Nabi watée geumeukawen droeneuh ngon Safiyah, pernah geupeugét walimah, geuundang jamé geubi hidangan maka, nyang geubi Nabi kurma kering, roti tepung, lawak dengan susu kering. Ini dalil tentang ada perintah, ada anjuran dari Rasulullah untuk peugét pesta perkawinan, kheun bahasa kitab walimah, kheun tanyoe pesta perkawinan. Dan Nabi neupeugah lam saboh hadis, pesta pernikahan nyan geuyue peuzahir. Makna peuzahir geuyue peumasyhur dengan menikah fil masajid, lam masjid. Sunat menikah lam masjid. Alèh nyan geupeugah lé Nabi, pada hari pernikahanmu geuyue khok dafuf. Dafuf nyan reubana. Trok linto barô. Thala'al badru 'alaina min saniyatil wada'. Geuyue khok. Ka han takhok nyan tameudalae, tameuseulaweuet bak uroe pesta. Trok linto barô, ya Nabi, salam alaika. Tapi uroe nyoe ata nyan mulai dibalek bacut demi bacut. Tanyoe po rumoh lôn wajar lôn peugah, kareuna lôn jak dakwah, lôn peugah bak droen bék neupeubuet-buet ata hana manfaat. Bék abéh péng bak hana peureulée, neuundang MC-MC peugét acara dum. Kon hanjeuet undang MC boleh, tapi seukeudar bék meulanggeh ngon syariat. Bék sampai gara-gara jih teujadi joget-joget maksiet, ék ateueh panggong dara-dara barô joget-joget. Na peue hana lagée nyan? Dum ka, peulom nyang meukawen nyan areuti-areuti. Miat nyoe kheun Aceh seleb. Peugét pesta joget-joget, goyang-goyang, itu dikeluarkan daripada nalar agama. Ndak boleh. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe. Di saat lôn sampaikan hal nyoe, padum malam likot, na ureuëng nyang beungéh, teupèh, lôn hana pikiran, pakon hadis Nabi. Bada'al Islamu ghariban, wa sayaudu kama bada'a ghariban. Watée Nabi neuba agama dianggap terasing, ikheun lé jahiliyah, peue Muhammad ka seudeh? Jak peugah Allah Tuhan meudeuh takalon tan meutamat hanjeuet, dan Nabi neukheun, "Wa sayaudu kama bada'a ghariban." Teungoh akan trok saboh masa Islam juga dianggap terasing. Peue makna? Di saat kita menyampaikan kebenaran, dianggap itu salah. Nyoe keuh nyoe Pak Geuchik. Lôn peuingat malam nyoe bak droen. Apabila buet salah tabiarkan terus berkembang, saboh saat kesalahan itu dianggap sebuah kebenaran. Deungoe beugöt, nyan ka jeuet piôh, bèk na itiron nyoe. Kan hanjeuet undang MC, meunyoe na MC leubeh lagak acara teratur, tapi beumusyariat. Peue teuma tugaih gobnyan? Tuka ranup lampuan, tuka payong, peusilahkan dua mempelai cong panggong, yue tamong lam rumoh keudeh seukian droe pajoh khauri, peuturi mertua, peuturi meulintèe, peuturi abang ipar, silahkan. Acara pet capri, silahkan. Keupeue nyang jak goyang-goyang? Keupeue? Nyoe bèk na Pak Geuchik gampông droen, di bawah droen pimpin. Bit cit rumoh nyan hana geudeungoe, raneuk keuchik, raneuk imum bèk jak rumoh nyan, bai khauri keudroe. Nyoe hai ulok-ulok. Peugöt i luwa pesta panggong beubeuraya kan hanjeuet. Tapi bèk ulok u, kalon peuék tim-tim bridesmaid u cong panggong joget-joget. Ya Allah ya Karim. I tim bridesmaid nyan teuh ithok bajèe hanjeuet meuteu pih. Teutap bajèe warna beuwarna kilat-kilat. Meunyoe maron, maron kilat. Meunyoe ijo botol, ijo botol kilat. Lheueh cok bajèe seumpet, intang-intang kieng likot pakai renda lom. Beumeubeuntuk meunan. Ukeran teuieu lé gob si beudeuh ju keunan. Na malèe lom. Gob meukawen tanyoe lom neuraka, peue urusan. Nyoe gata nyang dara-dara deungoe keunoe. Bèk teuhing-hing, hing-hing neupeugah. Nyoe hai. Hana peue urusan. Ata salah hai. Deungoe lôn peugah tôb aurat ureueng inong. Lam kitab fikih aurat ureueng inong wajéb tôb dua. Toh dua. Yang pertama tôb warna aurat, yang kedua tôb bentuk aurat. Kiban tôb bentuk, bak meucindot bèk deuh cindot, bak lhok bèk teupue gob na lhok. Nyoe dicok bajèe hai toh meujak, ih, dijak. Meuah cakap mak beuh sidi meutipèk u luwa. Na malèe lom. Tan. Nyoe lagèe nyoe bak pesta, nyoe pesta nyan menjadi ladang na neudeungoe? Hei, na neudeungoe? Bèk ulok-ulok. Nyoe Pak Geuchik nyang keu imum beusibak agam lam gampông. Nyang nyoe, nyoe nyang kon lé Aceh deh. Ya, ulan. Bèk na peutimang hana mangat, hana mangat. Agama reuloh aju-aju. Nam bom. Nam bom. Buka. Na saboh teuk tamah lom. Tunangan. Uroe nyoe tunangan ka iteubiet i luwa jalur agama. Pinang nyoe geuyue lam agama. Tatanda bèk icok i gob, i gob hai bloh lé keunan, kana po. Tapi beumusyariat. Peue pasai jak ba ureueng agam intu-intu barô ba. Lheueh peugah ba ureueng tuha. Nyoe kamoe lam peunurot trok teuka keunoe u siron. Jak eu bungong nyang na i gampông nyoe. Bungong inoe cukôp seureubak bèe ipo meusab-sab keudeh u lam peunurot. Pane bèe bungong lam pot-pot ka beureudoh. Sabé iteupuk bungong-bungong, habéh wiek-wiek bungong linto barô. Pane bèe lom. Ka, alèh nyan seuôt ureueng blah noe, alhamdulillah trok teuka dari lam peunurot keunoe gampông kamoe. Memang beutôi na bungong bak rumoh nyoe, tapi bungong rumoh nyoe manyang bacut. 20 neuk reunyeun barô trok teungku pot. Seuôt blah deh, bèk meu-20 50 kamoe meupot. Tapi uroe nyoe nyang na meuba neuk reunyeun dua neuk. Untuk teumak cok bungong meuba 18 neuk treuk. Sehingga beudôh teuk teungku agam pusok in, biasa naik pungui, putra nan pungui ubeut nyan ekor pih keunan. Oh, dekor, hai peue ekor. Dekor, pungui bacut. Alèh nyan peuduek inan meusé nyang meukawen nyan, soe na nyang agam nyan. Syukri. Tunangan dengan Fitri. Berarti S love F. Peugöt lambang incin. Beudôh teungku agam, sam pusok incin. Mat jaroe inong pusok incin. Ya inong mat jaroe agam. Foto upload, hihi, lé inan. Nyan soe yue nyan. Soe yue pat kitab jeuet dah. Nyang keujeuet bèk galak. Nyoe kadang-kadang lakèe meu'ah. Na tokoh pih ka gampông nyoe, gampông Ilangén. Na tokoh-tokoh gampông nyan kan na teungku imum uroe nyan, na teungku imum, na Pak Geuchik, na sekdes inan. Bak geupike, alah meubuet aneuk manyak. Pane aneuk manyak reutak nyan, ka jipeugah aneuk manyak. Bak biarkan ata hana peureulèe, nyan keunan teujadi unsur maksiat. That maju, "Oi, lôn imum, hanjeuet meunan." Weh, nyan barô cocok. Na deungoe? Bèk ulok u, ka han ék tapeujuang agama, han ék tabi ileumèe keu gob, han ék tapeubeuet gob, bèk tareuleuh ata nyang ka jeulaih. Jeulaih. Gara-gara padum malam nyang likot beredar video lôn malam MC. Panas lapangan. Sare awaknyan tam tu meucakap lôn. Hana urusan. Ha, nyang ka kumanok teutap bulut hana kusurot. Pak ya ida, ida. Nampak mana? Nyoe keuh nyoe Pak Geuchik. Watée buet salah ka ramé ureuëng peubuet, hana soe tham-tham, oh tatham menjadi ladang permusuhan. Na muphom? Ah, wa bateut. Mulod bék meuadok-adok inong ngon, aleuh nyan mulod lom bék na buet hareuem, bék keubah seumayang. Sibok bak preh jamé luho, sibok bak preh jamé asa, seumayang tan. Nyang lucu kan nyan, panitia dakwah teuh seumayang. Cukôp meuiblis. Bék lé, meunyoe panitia mulod, panitia dakwah hana seumayang, na palis? Lôn tanyong, adakah palis mereka itu? Jawaban, palislah. Jeulaih? Peugah droe Islam, seumayang tan, hék geuazan Teungku Imum. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Geukheun Teungku Imum seumayang lé. Teungku Imum, sakét dak pruet ku. Untuk geusalom, ikah droe teuk, luweue kuto. Nyang seumayang hana jeuet teupeh. Malam nyoe lôn peugah syedara lôn, aduen lôn. Sering tapeugah-peugah kafé panco Islam. Sering tapeugah-peugah Yahudi panco, tapi malam ini ndak usah lagi salahkan Yahudi dan kafir. Mereka memang musuh kita, tapi uroe nyoe nyang panco Islam kon gob, kita sendiri. Siapa? Mereka yang meninggalkan salat. As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat tiang agama, nyang seumayang peudong agama, nyang hana seumayang peureuloh. Lôn tanyong di siron nyoe na peue hana ureuëng hana seumayang? Na, berarti na ureuëng peureuloh agama. Mi, na seumayang, Mi? Siuroe simalam limong boh, 17 rakaat, salat zuhur jam 6, poh 4 luho. Brat sakét. Luho 4 rakaat, asa 4, 4 tamah 4, Allah buka syurga lapan. Amin. Maghrib 3, isya 4, 3 tamah 4, 7. Allah tôb nuraka tujoh. Amin. Seumayang suboh dua, rakaat pertama geupeuampon dosa malam, rakaat kedua geupeuampon dosa, amin ya rabbal. Han meumadang amin, amin tok meunyo tan seumayang. Muphom? Bék beu seumayang. Allah, Nabi neujak cok seumayang lewat Isra dan Mi'raj, ubak ateueh langét keutujoh, tembus Sidratil Muntaha. Meunyoe meunan putra, salat jalur mi'rajnya kita kepada Allah. Salat jalur dekatnya kita kepada Allah. Salat jalur munajah kita dengan Allah. Salat jalur komunikasi kita dengan Allah. Neupeugah lam kitab tasawuf, seberapa dekat kita dengan Allah, begitulah Allah dekat dengan kita. Tapeutoe droe ngon Allah sijingkai, Allah sihasta toe ngon tanyoe. Kita berjalan menuju Allah, Allah lari menghadap kita. Apa maknanya? Di saat tahudeb lam gaséh sayang Allah, udeb lam rahmat dan bahagi. Nan deungoe. Hai, bék ilée. Makhluk paling sempurna siapa? Siapa? Hai, peue lé han seuôt. Makhluk paling sempurna di dunia ini siapa? Manusia. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sungguh telah Kami jadikan insan, manusia, fi ahsani taqwim, pada seelok-elok kejadi. Pat lagak manusia ngon binatang? Manusia punya akal, manusia punya nafsu. Binatang punya nafsu tanpa akal. Bék ilée seunang beuh, lagak tanyoe diri keujadi. Bukan di sisi arat penilaian Pak Geuchik, mantong gét manok ngon tanyoe. Umi na manok di rumoh? Singoh beungoh Umi cok breueh saboh reugam, Umi cruk likot moh. Bék ilée, isi ron cara hôi manok kiban. Oh, sabangai merdu cit beuti. Krrr, ijak manok? Ijak. Na akai manok? Soe kheun na nyan? Manok hana akai, oh, tahôi ijak. Tacok ôn keureuntong, tahôi kaméng, ba, ijak kaméng. Ijak. Tajak u lampôh, na tapula bak bi lampôh. Tukang kuh-kuh boh bi soe nan nyan? Mister Bai alias bui. Taheuek-heuek bui idang peue iplueng. Bui hana akai tapi crok iplueng. Manok kaméng hana akai tahôi ijak. Manusia na akai? Na. Hayya 'alas shalah. Mari kita salat. Nyang geuhôi nyan kaméng peue ureuëng? Hana gét Teungku deungoe, kaméng peue ureuëng? Na geubeudôh bak geuduek? Kaméng beudé. Kota Banda Aceh lam Peunayong umumnya poh 6 ka itôb keudè wong Pehung nyan. Poh 6 itôb keudè, hana tateumeung teungoh meugreb Cina meuwét-wét. Tapi nyang meuwét-wét teungoh meugreb Cina raya mata. Cina ubit mata hana ilop na kamai. Nyoe Cina, Cina nyoe wét-wét nyoe. Huak geubi tsunami ka mubuet. Eya, eya Rabbana, ya Tuhan kamoe. Ka mulai. Ulok-ulok. Mata na deuh kalon masjid tapi tutôp. Geupinyueng na deuh deungoe azan hana ipuru. Tak buta dua mata, namun tiada melihat. Tiada tuli telinga, namun tiada mendengar. Yang buta, yang buta, yang buta mata hatinya. Yang tuli, yang tuli, yang tuli kesombongannya, sehingga tiada melihat tanda kebesaran Tuhan, sehingga tiada mendengar peringatan dari Tuhan. Ho, Rhoma Irama. Hai, saboh contoh saboh teuk nak gét meunyum. Kadang ngon kaméng nyoe hana meunyum. Umi neuturi asèe. Lakèe meu'ah, neudeungoe babeh lé. Nanti na cok neujah. Nyoe kuato ka biah lé. Asèe tapeutimang lé geutanyoe, peue tabi keu umpeuen asèe tu, tuleueng. Tuleueng tabi keu asèe, asèe itundok keu po nyoe bukon. Meuseu soe nan, nan asèe Bob nan nyoe. Bob, langsong ijak. Huh, langsong ijak. Peue nyang iyue, Bob picrok. Huh, huh, ipicrok. Maksud jih kalong. Asèe nyan. Peue tra tabi tanyoe keu asèe cuma tuleueng, tapi asèe ipatuh kepada atasan, ipatuh kepada pemiliknya. Betul tidak? Tanyoe peue tra geubri lé Allah, Teungku? Nafah geujok lé Allah, muka lagak, geupinyueng lagak, idong lagak, tuboh lagak, pangkat, jabatan, kekayaan, fasilitas geujok lé Allah, bu geujok lé Allah, tapi pakon teuhôi lé Allah hana patéh. Soe gét tanyoe ngon asèe? Neucok sigoe treuk, soe gét tanyoe ngon asèe? Lakèe meu'ah gurèe, kon gata. Anjing gitu loh. Apa? Nan deungoe mana? Geujeuet malam nyoe sadarilah dan insafilah. Insya Allah, Allah berjanji, "Innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Oh, bit-bit. Padahai meunyoe Allah peugah hana payah gak boh inna, hana payah gak tokét tapatéh cit. Tapi geupeutokét cit. Oh, bit-bit, oh. Salat mencegah keji dan, tapi pakon di lapangan Teungku, ureueng na geuseumayang akai kok brok. Seumayang na geucue ata gob na, seumayang na geupeungeut gob, seumayang na geukheun keu gob pinah. Bukan salah salat, tapi salah pribadi dia, ndak punya ilmu tentang sembahyang. Seumayang ramé ureueng jeuet, tapi ileumèe seumayang hana. Maka wajéb jak beuet. Nan deungoe. Nan deungoe. Bèk lé neukeubah seumayang. Walau akai mantong brok, walau mantong meujudi, walau mantong meuagam, walau mantong meuinong, walau mantong ceumucu, walau, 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 walau. Seumayang bèk neuku, nan deungoe mi, nan deungoe. Ka woe bak thot lom jamaah nyang dimuliakan Allah, jeuem ka ideunyok 11.30, tinggai seteungoh treuk. Boh jiseuôt lé bèk hana rupak ré meunteuk, poh padub tawoe. Poh 1, bit poh 1. Ha, tinggai droe kuak woe lôn. Lelah dah. Dari tanggai 1 buleuen 9 ureueng, Pak Cik. Hana piôh. Nyang na piôh malam Jumat di malam. Malam Jumat hana lôn jak dakwah, Pak. Beureukat lôn jak cit, Pak Cik. Lam 4 thon nyoe, ikheun lé aneuk lôn nyang phon. Teurasa nyan. Meudup lé jantong. Peue ikheun, Abi tiep malam dakwah. I rumoh simalam tan Abi dakwah. Ilôn jiôh pikeran, nan teupeue ya lôn takot ikheun bak mai, neumita pendakwah laén u rumoh nyan nyang ya ku. Makanya malam Jumat itu ndak bisa diganggu gugat, bui sampéng rumoh dakwah hana jak. Bukai lé iklan dakwah bak na buka. Iji udeb bèk serius-serius that. Peulom dakwah akhir zaman nyoe lôn jelaskan bacut. Kadang-kadang na pendakwah lucunya banyak, lôn peugah malam nyoe beuh. Nyoe dakwah akhé zameun nyoe lagée tamsé tabi bu keu ureuëng. Tujuan cit bi bu man kon han teuuet bu tok. Beuna kuah beulangong, beuna putra meunoe lom jih, eungkot sie teucroh ngon capripiet nyan. Nak meudeh ka geubeuet teuk bu tok mantong. Han teuuet bu meunyo hana ku, maka bék le that kuah sampai tan bu. Nyan hanjeuet cit. Bukan wa bak that lam bék treb that inan. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ka, jadikan Muhammad suri taula. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh telah ada bak Muhammad suri tauladan yang dapat kita contoh. Yang pertama, akhlak Nabi yang paling mulia, yang membuat orang siron cemburu sama Nabi. Apa? Nabi mudah memaafkan kesalahan orang lain. Bak saboh uroe, dengar. Bak dan woe-woe, kadang beudôh-beudôh, emang. Hai kadang beudôh iklik sinyak hana peue-peue. Ya, ya hana iklik, neucuti na iklik. Meuseunyoe na idin malam nyoe. Na idin woe meunyoe sinyak ka iklik. Saboh teuk ka iklik yah sinyak i rumoh. Nyang ka na idin cit sampai karu gob. Woe ju. Peulaén meutamah aneuk miet tho keue. Bukan. Hai, mayang. Bukan baca até ka, wa basot. Nabi Muhammad pernah saboh uroe bak neuwoe bak saboh peperangan neupiôh hék yub bak kurma. Teungoh Nabi neumeuleupie-leupie, neumeudiru-diru yub bak kurma, lewat seorang Yahudi. Yahudi nyan ka barokon ka ipreh-preh Nabi nak poh Nabi. Tapi Nabi sabe-sabe neujak ngon sahabat, han mungken ipoh. Bak uroe nyan Nabi sidroe. Teungoh Nabi neupiôh hék yub bak kurma, itamong Yahudi, icok pideueng, crab ipeuduek bak takue Nabi. Peue ikheun, "Muhammad, ka barokon lôn preh-preh kah Muhammad. Sabe-sabe ka jak ngon sahabat. Uroe nyoe kah sidroe Muhammad. Nyoe pideueng ka bak takue kah Muhammad. Meunyoe lôn tarek pideueng nyoe, putôh takue kah Muhammad." Ci jaweueb Muhammad, "Soe bantu kah uroe nyoe?" Nabi kita menjawab. Peue neukheun Nabi tanyoe? "Hana meusidroe pih nyang mampu bantu lôn keucuali Allah." Óh neukheun nama Allah lé Rasulullah, geumeutar tangan Yahudi, rhot pideueng ateueh bumoe. Geusambot pideueng lé Nabi, geubeudôh Nabi, geupeuduek pideueng bak takue Yahudi. Peue kheun Nabi? "Bunoe kan ka tanyong bak lôn soe bantu lôn, inoe kutanyong bak kah soe bantu kah." Inanlah tinggi-tinggi kaphé tu. Peue kheun? "Muhammad, hana nyang bantu lôn Muhammad, keucuali gata tatem peumeu'ah lôn." Nyan eu pageusyi. Rupanya ureuëng raya su meunyoe gohlom talo. Meunyoe gohlom talo, wah, i, wah, i, wah, i, plok talo seungab lagée dipuléh panyöt. Gadôh ju ureuëng hana meuho, 5 thon ukeue meunyoe na geubeudôh lom meunurot. Ai, maksud lôn kaphé nyan kon pageusyi kon maksud lôn. Bukan lé. Maka ibeudôh kaphé nyan ilakée meu'ah, "Muhammad, tapeumeu'ah lôn." Geujok pideueng pulang lé Nabi, bayangkan. Ineuk koh takue Nabi, tapi Nabi membuka pintu, itanyoe hana peue-peue tuléh, "Ndak ada pintu maaf bagi dirimu." Nabi geupeumeu'ah, geujok pideueng-pideueng pulang. Peue kheun lé Yahudi nyan, "Muhammad, peutamong lôn lam agama gata. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul." Akhirnya dia masuk Islam. Iktibar nyang tacok lé geutanyoe masyarakat siron, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain, tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah gob, neutem peumeu'ah. Beuraya cit meututoe gob, neutem peumeu'ah desya gob. Ha. Peue lom nyang meunyangkot ngon ulée até, piôh. Geuklik-geuklik teungku. Kan hanjeuet kupeumeu'ah teungku, cit hanjeuet kupeumeu'ah, lakée dah aku. Nyang kupeugah bak droen, neukira aju, ka geukira bak tanyoe. Nyang kucerita bak droen teungku, ai kuteulé ku. Ilôn hanjeuet kupeumeu'ah si Erna nyan teungku. Nyan si Erna nyan bestie lôn teungku. Dari SMP, SMA 2 kamoe. Watée kuliah pisah jih jak UIN, lôn kujak Al Muslim Matang. Dudoe kamoe beurasa teungku lewat P3K kamoe sapat lom. Inoe jih sering jak-jak bak lôn tinggai saboh komplek kamoe teungku. Sabe jak bak lôn iba meumaplam culok lincah pajoh meutimon di rumoh lôn teungku. Ôt lakoe lôn geupuwoe eungkot i Magun lé jih. Igubah keu lôn ladôm ipuwoe keu jih ladôm eungkot geuh akai teungku tapi ka tamong 2 thon teungku ka weueh that-that lôn. Adak meudeh ka ipuwoe eungkot lôn geupeu ipuwoe ureuëng puwoe eungkot. Ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Akhirnya dia masuk Islam. Iktibar nyang tacok lé geutanyoe masyarakat siron, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan orang lain, tanyoe beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah gob, neutem peumeu'ah. Beuraya cit meututoe gob, neutem peumeu'ah desya gob. Ha. Peue lom nyang meunyangkot ngon ulée até, piôh. Geuklik-geuklik, "Teungku, kon hanjeuet kupeumeu'ah, Teungku, cit hanjeuet kupeumeu'ah, sakét aku." Nyoe kupeugah bak droeneuh, neukira aju, ka geuyue kira bak tanyoe. Nyoe kuceurita bak droeneuh, Teungku, hai kuteulée, Teungku. Ilôn hanjeuet kupeumeu'ah si Erna nyan, Teungku. Nyan si Erna nyan bestie lôn, Teungku. Dari SMP, SMA dua kamoe. Watée kuliah pisah, jih jak UIN, lôn kujak Al-Muslim Matang. Dudoe kamoe baroesa, Teungku, lewat P3K kamoe sapat lom. Inoe jih seuréng jak-jak bak lôn, tinggai saboh komplek kamoe, Teungku. Sabe jak bak lôn, iba uma plam, culok lincah, pajoh meutimon di rumoh lôn, Teungku. Ôt lakoe lôn kupuwoe eungkôt 5 gun lé jih. Ikubah keu lôn ladôm, ipuwoe keu jih ladôm eungkôt geuakai, Teungku, tapi ka tamong 2 thon, Teungku, ka weueh that-that lôn. Adak meudeh ka ipuwoe eungkôt lôn, kupeue ipuwoe ureuëng puwoe eungkôt. Icok lakoe lé gob neutem peumeu'ah. Nyang kheun tem peucit bunoe. Pakon hana peumeu'ah sakét, ah? Pakon sakét até? Tanda kita bukan orang baik. Imam Ghazali mengatakan, "Orang baik tak pernah tersakiti walau disakiti." Meunyoe mantong sakét até taikheun gob, tanda kita bukan orang ba. Umi, ayah, mulai malam nyoe bukakan pintu hatimu untuk memaafkan kesalahan sesama. Ureuëng seuréng geukheun, "Hana kupeumeu'ah, bah beujrai." Na ureuëng kheun? Hai, teuneukheun keu gob bah beujra, kon gob jra droeneuh. Adak neuh na neuseumayang, na neupuasa, na neuboh zakeuet, na neujak haji, na neumeuzikir, na neumeurateb. Ka meuratéb siribée, ratéb sijuta. Ka jatah tamong, ka na bak pintoe syeuruga, tinggai buka pintoe, bluk u dalam. Tapi han jeuet-jeuet neubuka pintoe. Pakon? Cukôp ramé ureuëng nyang meunyangkot salah ngon tanyoe, jak seutôt tanyoe untuk lakée, contoh, meuseu ka na bak syeuruga Kak Laila. "Oh, Kak Laila, oh! Neudong ilée! Soe kah? Lôn Laili." "Laili toh? Hom. Kapeumeu'ah lôn Laila beuh, pakon salah kah ngon lôn? Nyang cu HP kah watée malam dakwah meulasah lôn cu." Geuwoe Kak Laili, trok Kak Hendon. Geujak Kak Masitah, geujak Kak Erna, Kak Nabon, Kak Non, Kak Masitah, Raya Bumah, i Sapiah, i Fatimah, i Salbi, i Salbiah. Hana beutôi-beutôi. Ureuëng agam lagée nyan cit. Pak Faudi ka bak pintoe syeuruga, geujak Pak Faudan likot. "Pak Faudi, oh, neudong ilée, bék lé tamong syeuruga neupreh lôn. Lôn meuhan peumeu'ah lé droen, han glah lôn bak nuraka. Pakon kah Faudi peusalah ngon lôn? Pak Faudan, oh, nyang cét-cét peurumoh droen lôn." Han jeuet-jeuet tamong syeuruga, meunyoe gohlom tapeumeu'ah desya ureuëng la. Hai, bék hék that neupike, kuboh cuntoh. Ija sawak nyoe mulai bunoe ka paih hampa. Ilong sigeutak beu pakai-pakai dia. Man bék hana hi sagai pendakwah. Ha, kan? Pike peue ureuëng koh-koh naleueng. Bukai lé. Hai, neuintat suami neubak lam barô, jak ék moto jak Medan. Neuba aneuk dua boh, si adék satu, si kakak satu. Ayah ka lam moto, si adék iklik puan. "Ayah, ayah bék treb-treb jak," iklik nan. Geukheun lé ayah bak supir, "Bang, neudong siat jeuet." "Pakon?" "Sinyak lôn ka iklik, boh jeuet treun laju." Rab geutreun geupeugah bak aneuk, "Aneuk hana treb ayah jak, 3 minggu ka ayah woe." Muah geutuwah. Tuwah sinyak maksud lôn. Geubeudôh geuék ayah lam moto, ka aman jalan? Gohlom, ka iklik si kakak. Jih gawat that iklik. Ayah kok jahat. Ha, adék geutuwah, lôn hana geutuwah, lôn peue keu aneuk kakak, peue lôn kakak keu aneuk ayah. Ha, kakak palak li ma ayah. Bahasa Indonesia awak siron, palak li. Nyoe kupeuingat nyoe, nyoe ka toe-toe Banda Aceh ka sok-sok lebai peugah haba. Bahasa Indonesia boleh, tapi beuna lam kamus. Ladôm na ibu anak, oh, dua anak mamak lagi makan, ya Allah, dua anak li, anak li, anak li. Cilok kamus na anak li, anak li, anak li lam kamus na. Lebai nam buah. Nyan meunyoe biasa peugah haba lagée nyan, "Eh, kèe gak pih aku palak li make." Nyan meunyoe seuréng meunan lam seumayang lagée nyan. Bak dang seumayang pakai lukom-lukom, "Usalli." Nyang geuteupeue lé malaikat, lôn piah. Bukai lé kon nyan boleh peugah. Peue boleh peugah, lheueh geutreun ayah gak tuwah si kakak, blub geuék ayah lam moto. Ka iklik peurumoh. Maka mungken tuwah lam barô, ha mungken khém gob. Cok peurumoh, cok aneuk, woe keunoe gampông, trok lakoe Medan. Pakon han trok? Karena gohlom glah ngon ureuëng ili, meunan keuh syeuruga. Han jeuet-jeuet tatamong syeuruga meunyoe gohlom tapeumeuáh desya ureuëng laén. Meunyangkot desya, meunyangkot dosa, meunyangkot deungon taubat. Boka. Lôn nak peugah bab taubat. Malam nyoe lôn nak tanyong. Nyang ka trok-trok keunoe malam nyoe, na nyang hana meudosa? Nah, bandum meudosa, lôn nyang peugah haba nyang tubai reudak raya miet nyoe pih cukôp jai desya. Bèk dipike ban jeuet pendakwah nyoe ka timang that nyoe, hana nyoe. Ban peugah haba lôn meunoe kon meunoe, mun dipike lôn nyoe orang baik, bukan, aku bukan orang baik. Sama-sama kita malam ini memperbaiki diri menjadi orang-orang baik. Mak, tanyoe ureuëng meudesya na cocok lakée syeuruga bak Allah. Nabi Adam padum boh salah? Saboh. Lam syeuruga Nabi Adam saboh salah, u donya geupeuteubiet. Itanyoe uroe nyoe i donya meureutoh salah, lakée syeuruga na cocok? Nabi Adam lam syeuruga saboh salah, u donya geupeuduek. Tanyoe i donya dum salah, lakée syeuruga cocok? Ilahi lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil. Ah, cit kheun arti ju. Payah boh arti lam. Kana buet lah. Ya Tuhan lôn, syeuruga keu lôn hana patot. Dalam nuraka han ék lôn theun watée neutot. Neutueng taubat lôn nyoe wahé, oh ya Rabbi. Neupeuamphon mandum dosa, oh ya Ilahi. Ya Allah, syeuruga keu lôn nyan han cocok, ya Allah. Tapi han ék lôn theun lam nuraka watée neutot, neutueng taubat lôn. Meunyoe meunan, lôn peugah malam nyoe, taubat neubagi dua. Na desya ngon Allah, na desya ngon manusia. Desya ngon Allah 100 deurajat mangat tataubat tabandeng desya deungon manusia. Ngon Allah lhée boh hadir. Nyang peurtama meunyeusal ateueh desya, nyang keudua benci keu desya, nyang keulhée cita-cita tak kembali kepada itu. Allah Maha Pengampun, tapi desya ngon manusia wajéb tamah saboh teuk syarat. Na tacu ata gob, jok pulang, na takheun keu gob lakée, hana meumada jak mat jaroe lagée beungoh uroe raya meuseujid. Uroe raya kan salam-salaman. Putra bak abah, deuh ramé-ramé, ureuëng inong beudôh, ureuëng agam dong ramé-ramé. Ureuëng inong sabe keudroe-droe, ureuëng agam sabe keudroe, meuseulaweuet. Bak jaroe, mat jaroe. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Bak abah putra, lahé baten. Lahé baten. Lahé baten. Lahé baten. Nyan lahé peue, baten peue? Meunyoe ureuëng inong leubeh, "Ya Allah, Kak Nur, lahé baten Kak ya, Allah, Allah alam." Lahé hana mampu, baten hana mampu, desya upat gob. Nyan, menurut pendapat Imam Al-Ghazali, beda pandangan dengan Syekh Hasanul Basri. Pendapat Imam Al-Ghazali, mangat duek. Kon mangat duek nyoe titimang mata duek, su-su mata timang lam geulinyueng tu. Imam Al-Ghazali neupeugah, desya tanyoe upat gob barô sah taubat, óh lakée meuáh wajéb peugah asoe upat. Assalamualaikum Kak Na. Waalaikumsalam Kak Ni. Neupeumeuáh lôn Kak Na beuh na kuupat droeneuh bak Kak Nu. Lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, wajéb peugah asoe, lôn tanyong nyang trok keunoe, neuteujeuet peugah? Neuteujeuet peugah? Meunyoe han teujeuet peugah mulai malam nyoe, bék that meucot-cot asoe neukheun keu gob. Karena buet meu-upat paleng mangat i donya, dak hana bu meuhi droe teuh. Buet meu-upat hana payah penghormatan kon pidato jih. Meusapat ubena ibu PKK, gaskan. Penghormatan lôn keu inong ibu keuchik, penghormatan lôn keu inong ku imum, keu inong tuha peuet, keu inong kaur. Mari sama-sama ta-upat inong sekneh. Hana payah anggo. Asai hana timang meutam tapeugah. Hati-hati. Sedangkan pendapat Syekh Hasanul Basri tentang desya upat, óh lakée meuáh, hana payah peugah asoe upat, meunyoe upat gohlom geupeutrok. Lôn, lôn upat droen bak Pak Geuchik, Pak geuchik hana geupeutrok asoe upat lom keu droeneuh. Oh lôn lakée meu'ah, hana payah peugah asoe upat. Ini pendapat Syekh Hasanul Basri. Meunyoe meunan, kesimpulan yang pertama, sebagaimana Nabi Muhammad mudah memaafkan kesalahan orang lain, maka geutanyoe pun beujeuet keu ureuëng nyang tem peumeu'ah desya. Deungoe bacut tu. Yang kedua, lahir Nabi Muhammad lam kalangan jahiliyah. Mereka pemabuk, penjudi, penzina. Nabi berdakwah membasmi mabuk, judi, zina. Gampông Siron. Setelah peugét maulid, khususnya para pemuda, bék na lé lam mabuk, bék na lam judi, bék na lam zina. Mabuk, bahasa kitab kheun muskirun, yang memabukkan. Uroe nyoe disingkat lé awak nyoe nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, zat adiktif. Peuet macam, maséng-maséng na tadroe. Alkohol terdiri daripada heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol disajikan dalam bentuk bir, Greensand, whisky, brandy, double white, martini. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geukheun pil ekstasi, berbentuk tepung putih geukheun sabu-sabu. Zat adiktif na dua, yang pertama zat uhu nyang na bak lem cap kaméng, yang kedua nikotin nyang na bak bakong ijo alias ganja. Uroe nyoe paleng le di Aceh jenis psikotropika yang berbentuk tepung nyang geupeunan sabu-sabu. Nyoe malam nyoe haba peuingat. Tho mantong lam kawan nyoe na teupeh sabé. Meuseu na, meunyoe hana, alhamdulillah. Ka jeuet neupiôh aduen. Apabila droeneuh candu sabu-sabu, dua boh hal akan menimpa droeneuh. Yang pertama, keunong penyakit paranoid. Apa itu paranoid? Rasa malu yang timoh lam jiwa yang berlebihan. Ya, keu ureuëng malée. Yang kedua, terjadi pembekuan lam sel otak. Watée ulée nyoe beku sel otak nyan han jalan utak. Watée utak han jalan, udeb lagée remote gadôh pengontrol. Meunyoe teubeungéh, adak ma ipoh, adak yah ipoh, ngon takue ikoh. Na keujadian di Aceh ureuëng poh ma? Na keujadian di Aceh ureuëng poh yah? Pakon di akhir-akhir ini nyawöng gob hana yum lé? Terjadi pembekuan lam sel otak. Teumpat seumaréng hana lé lam ulée. Maka han mustahil. Nyan, meunyoe meunan bék na sabé. Yang kedua, teukeudi na lam kawan nyoe, droeneuh nyang meukat sabé, nyang edar sabé, pembeking sabu-sabu, malam nyoe lôn mohon, aduen, bék bak neumita kaya, neupoh bijéh bansa, bék bak neumita hawa neuh keu fortune, hawa keu moto mewah, hawa keu pangkat jabatan, hawa neubeukaya, neumeukat sabé, sama dengan droeneuh ka neupoh bansa, droeneuh itamong dalam pembunuh bangsa berdarah dingin. Jameun PKI, idrop ureuëng tanyoe, ipoh, ikoh keu punyueng, isie-sie ngon sikin. Tapi meunyoe droeneuh uroe nyoe neumeukat sabé, leubeh halôh bak nyan, neupoh bansa lagée neuracon naleueng ngon rondap. Dub na aneuëk bansa ka héng tangkorak uroe nyoe. Dub na aneuëk gampông ka pungo uroe nyoe. Peugah haba ngon jeunrob pageue, peugah haba ngon cangguek. Cangguek igrôp ceudeut, ceudeut idanyong, hojak, hojak, hojak. Nyoe bék cara lôn, bék kaseb. Ka, yang kedua, pinah judi. Kiban Teungku nyang geukheun judi, tersebut lam tafsir Khazin, "Kullu syai'in fihi qimar fahuwa minal maisir." Tiep-tiep sesuatu nyang na tarohan, itu judi. Hana meucéh maén péng-péng. Jameun na teuingat mak maén ludo, teuingat na? Glik, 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 glik. Ceudeut, ceudeut, ceudeut. Nyan maén ludo, nyang talo cok karet ikat geulinyueng, judi. Maén poli kamoe agam, nyang talo post up lapangan poli, judi. Maén seukak nyang talo bloe-bloe ié, judi. Nyang namanya tarohan, walau kan péng, itu judi. Ahli nyan ka iteubiet fatwa MPU tentang judi-judi online. Ya, i MPU teubiet huköm online nggak boleh. Ilang dua uroe nyoe ka laén lam cerita. Kan chip domino itu ndak apa-apa, itu memang dalam kategori olahraga. Olahraga. Cuci utak. Meudumkan olahraga, dub na gadôh manok gob, dub na gadôh tabong gai gob. Lanjut that glah kupeugah. Ang rupok woe kée ande. Ilong ka beu kucut lé nyang pengsi. Selama setelah kasus Covid dulu, 2019, pendakwah nyang teunak Covid di Aceh nyang keu nyoe ureueng. Malam kuteunak coro lakée meuah kée. Bina teungku ikomen keu kée meutabé. Padahai nyang kée peugah tan misi. Cit program gob. Ikheun keudroe, kon gob kheun, sabe teungku cit. Nam peugah mana-mana hana teupeue-teupeue kan taikuti pemerintah. Le bui Covid paléh nyan pih hana habéh-habéh, Aceh meuthon-thon Covid. Buka kamera lé-lé bong mau. Tajameun, tajameun. Ya, jadi setelah itulah berpengalaman, hana lé kudeungoe sapeue. Lawét nyoe pat mantong lôn jak dakwah, hana peue jak sah-sah ureueng meudeungoe lé. Ladôm pantot dakwah nyoe geusawak ju keueng cong liung tanyoe. Nyoe deungku kan. Nah, ambo ju. Takat ju, kan hana jeulaih gampông apa geuchik ngon tuha peue hana pai. Contoh, apa geuchik pèng gampông nyan takat ju. Igat nyan lé takat kali nyang meuramah kèe tu. Kunak woe u Pidie Jaya ka lam peunjara Aceh Besar. Lôn idrop seudeukah icok gaji keu sakét that. Lheueh buet ilôn proses, proses, proses nak teubiet inan. Ha, nampak contoh model lah. Maka ulok-ulok. Ha, lheueh buet ilôn teubiet inan tuboh habéh péng 15 juta tuboh gara-gara peugah haba siron. Kreueh that peugah haba. Ha, tuboh 15 juta, seudeukah 2 juta, pat that jah deungon kiai. Pak Geuchik, kalau peugah kata nyan kau. Bèk nak cok keu até lôn, meukupiké, tak kata nyan ka neubi, neubi. Ha, neubi, neubi, peugah bu. Ha, mana? Lôn jujur mi, bah nyang bab seudeukah lôn hana usah piké, kali piké lewat nyoe. Lam rapat kan kai piké, bu apa-apa piké rai lôn man. Dak kupiké that lôn lagèe droe piké. Ha, lôn hana mak. Man jujur lôn bukan nyoe keumayang, man saboh Aceh lôn jak dakwah telepon. Empat punya keu syaihan neraka. Telepon teungku, padum teungku seudeukah keu droen kamoe, nyoe paharok keu droen. Hai, meunan seudeukah kuat jak hari lôn. Dub nyang na nyang keunyata ata lôn leubeh lôn. Hana peugah-peugah, karena lôn geudidik dakwah lôn, nyoe lôn peugah aju malam nyoe. Guru yang mendidik saya jadi pendakwah Abi Faisal Hadi. Insya Allah, tanggal 17 Gampông Dayah Barô, Gampông Dayah Barô. Ha. Ha, nyan gurèe nyang didik lôn 5 thon geuba-ba lôn dari 2011 sampai 2015. Termasuk jameun thon 2014. Watèe neupeudat pidato lé Faisal di Lam Sayun, bak dayah Abu nyang ureueng inong watèe nyang geupimpin lé Tuis. Ha, lôn pendamping Faisal watèe nyan. 5 thon geudidik lôn, geupeugah bak lôn, syukur na lôn Nabi. Bèk pernah lôn deungö kah ka patok-patok seudeukah lam dakwah. Rasulullah ro darah geujak dakwah. Ulama-ulama geuseumeubeuet kitab geuro geubuka, ileumèe geubi keu umat. Dub nyang ibi seudeukah geutueng. Tanyoe pendakwah jak peugah-peugah khém icong panggong, teudiek seudeukah ka beungèh. Bèk na, siap Abi. Nyang keujeuet Pak Geuchik, masa boh nyan lôn jak dub nyang ibi seudeukah nyan dalam. Neubi sijuta, alhamdulillah. Meusé malam nyoe geubi 500, alhamdulillah. Cuma teuingat lôn, paki teujeuet bi, ya Allah, deungon. Bukai lé, pajan cit lôn keuneuk mayang, siat teuh ka dakwah. Bukai deungoe mantong. Nyoe kameramen geukoh dang nyan. Bèk paih dang nyan geupeuet bak TikTok, ih, ambo kèe lewat nyoe meusalam. Ya, awak TikToker nyan bit cupak koh, bak hana peureulèe ikoh. Nak le awak ikuti jih, peue paléh dong keunan. Bukai lé, deungoe mantong. Ha, buka, mungken man serius dah peugah haba ka 2 jeuem kuboh haba-haba. Ha, mungken serius. Buka jamaah yang dimuliakan. Wa bak that lam putra, wa bak that, pinah judi, pinah mabok. Nyang keulhèe, pinah zina. Terjadi zina gara-gara pergaulan bebas, gara-gara media elektronik, gara-gara pakaian. Mi, han seulamat aneuk bak zina han. Meunyoe aneuk lam pacaran. Nyang keujeuet teuyak cok-cok lé agam neujok. Na jak cok-cok lé agam aneuk rumoh? Hana. Ha, hana. U agam u rumoh hana ijak bak binéh jalan ipreh lé aneuk droeneuh. Lôn lakèe meu'ah Teungku, lôn kalon aneuk inong lôn nyoe di Aceh, teuingat lôn keu aneuk inong Gajah Mada Medan. Ya, idong-dong binéh jalan, ha. Keunoe rukok num, ha, tiba, ha. Hai model dong preh cowok bak jalan, mang keuhi atai Medan jih. Atai Medan nak idong-dong, nak yum paling murah 50 ribèe. 50 ribèe nyan lheueh karton keureuja. Na sijuta singoh. Ya Aceh iwét-wét masa boh kota Banda Aceh, sikrek teuma ibi. Iyuh meulimong tan. Nyan mak teutrok agam rumoh neujok, peulom ijak ngon Honda Raya teusuek di mata neuh. Ideh cot tutu jih iga iPhone nyoe. Teutrok laju rot langsam. Tet, tet. Buka pintu. "Assalamualaikum." Buka pintu lé mak. "Ya Allah, Muzammil lagoe." Peue na pakat Muzammil, na intan mak iin bang Muzammil ikeue. Lheueh manoe-manoe sôk bajèe, "Mak, izin bentar ya." "Mau ke mana?" "Mau pergi ke kota bentar, mau bikin laptop. Laptop kakak dah rusak. Ada Abang Muzamil ajak pergi." Honda Warrior, sila keue likot mukleh jih. Sila keue lhok, sila likot manyang. Meunyoe neuduek cit that meusampéng lagèe lôn duek rhot neuh. Ujong-ujong geuphang likot. Nyan watèe iphang likot, ubena jén nyang na lam komplek kuburan umum, keunan ijak bak Honda nyan. Teuma meunyoe Honda nyan ka manyang sila likot, watèe aneuk inong iphang likot, otomatis manyang aneuk inong hana agam, Honda seuntang meuseuyok ukeue. Teuma meunyoe irhé beusigam nyan, peue keunong bak ulèe sigam nyan? Bung, bung keunong. Sesuatu yang berharga bak tuboh inong keunong bak ulèe aneuk agam, nyan lagèe keunong seutrom listrik bak ulèe. Ya, até sigam nyan hok ba, hok ba, udeh ulèe lé bai hok deh. Ya, teuk-teuk jagong. Meunyoe kamoe ideh, yak ba ucok geulungku, yak ku-ku u. Boh u na bak aneuk inong, geulungku na bak aneuk agam. Meunyoe Aceh Timu, ba iba keudeh bak kuala beukah, yak beukah-beukah kuala. Ya, dueklah binéh laôt, khém-khém, ingat mi beuh, ingat. Iblih na aneuk sikureueng neuk. Salah saboh aneuk Iblih bernama Akwar. Kubuet Teungku Akwar, ipruh bak keumaluan ureueng agam, igusuk bak kudok ureueng inong. Teuh meusapat ureueng inong ngon ureueng agam, isinong nyan lagèe glang ngon racôn laju. Nyan hati-hati, ie agam pih nafsu makin tinggi, lampu Telekom tit, tit, tit. Pulang agam-agam mulia bacut, peugah gombal bacut-bacut binéh laôt. Adek, ya, Bang. Tahu nggak apa beda adik sama ombak? Nggak tahu, Bang. Coba adik tengok itu ombak. Ombak bicahnya di pesisir pantai, tapi kalau adik bicahnya di hati abang. Isinong nyan teudeungoe bahasa nyan bulèe geude, ceudeuet, ceudeuet, ceudeuet bulèe geude. Pajan teukeujot tiga bola ka beureutoh tiang gon ka patah. Watèe ka lheueh keujadian baru klik, "Abang jahat." Kupulam, kupulam bola ka cok. Woe teuk u rumoh keunoe gampông siron muka kamera, "Kenapa Intan?" "Gak kenapa-kenapa." "Pak kawau?" "Kuat peugah laptop." "Soe peugah laptop?" "Muzamil." "Ma pakon jih peugah obeng bungong sajan ni." Anco laptop meuasap sikureueng buleuen kumong laptop. Jeuet kubuet. Nyang malèe ureueng inong peue ureueng agam. Oh, hana peue nak peugah, "Man Teungku meuseu meunoe Teungku kan, si kakak na ibeuet 7 thon." Itunangan ngon Teungku, Teungku na gak beuet dayah 15 thon. Man gak cok Teungku siat kan gak jak keudè, 400 tekstil. Jak bloe ija bajèe untuk pernikahan. Man ngon Teungku ijak keu hana peue-peue nyoe. Neupiké Teungku nyoe hana alat sajan keuh? Ija-ija krong lah beuet ipo. Meunyoe kon gara-gara nyan hana peurôh jih Walid nak Dewi boleh. Wah, beurah. Teuruban lapan lapéh na teulheueh ih. Nyang keujeuet ilôn hana hireuen lôn baca koran, pimpinan dayah oh ngon murid nyan biasa mantong. Karena ka lheueh na lam kitab, Syekh Bal'am bin Bahura, Syekh Basisah, meuribèe aneuk murid, ipeulawan, ujong-ujong meuramah cit. Peue lam tanyoe syekh-syekh soe? Nampo mak? Nyang keujeuet ilôn kamoe geupeuingat lé gurèe. Nyoe gata nyang peugöt-peugöt dayah, nyang gurèe-gurèe muda, adak jeuet bèk buka komplek putri. Bah geupeutimang lé ureueng tuha-tuha. Karena bahaya. Nyang peurtama, bahaya donya hana jeulaih. Nyang keudua, murid uroe nyoe beda ngon murid jameun. Murid jameun peugah haba hana meuhék-hék ngon teungku lagèe na. Go! Bibu neuk. Teungku, lôn keutak boh. Teungku, lôn awak boh. Meunan ju inoe kan. Walid. Walid, Irma jak awak je. Muyok-yok Walid. Muyok-yok Walid. Peugah-peugah. Ha, keujeuet malam nyoe peuingat. Meunyoe meunan tacok keusimpulan putra, meudum ngon teungku, ancôi. Pulang ngon kon teungku, pai. Nan deungoe. Nyoe hanjeuet, adat teungku that pih hanjeuet sit. Peugah nyoe teungku peugah keunan. Hanjeuet, hanjeuet. Sit lé gob teungku, peue huköm cewek? Hana peue-peue. Nyan teungku nyan payah ruqyah. Teutap hareuem, hareuem, peugah laju. Hareuem meucewek. Man teungku droen na gob meucewek. Hai kèe, hai kutheun. Abéh. Nyoe bèk ka hareuem teungku kaki, kaki puroh koh puri. Hanjeuet. Lagèe geutareh laju. Nyang hareuem, hareuem. Nyang haleue, haleue. Walau droe teuh hai tapi na. Namphom. Namphom. Han seulamat, han. Meunyoe ka ijak-jak ngon agam, ka ijak maén-maén, walaupun hana cetak gol, nyang bola kiliek pasti. Nan deungoe? Han seulamat keuh. Beh keuh. Jaga roh keuh. Ya? Dipai luwa idong-dong. Wow. Nampak mana, Mi? Ka, wa bak salaf. Yang kedua, penyebab zina gara-gara pakaian. Tapakèk pakaian mengundang birahi gob, tapakèk pakaian mengundang syahwat gob, itu ndak boleh. Pulang bajèe-bajèe karet, nyan bajèe kamis karet, sempit, jilbab sawak keunoe, keunoe. Jak bak jalan, di polisi tidur, pih leupah jai. Polisi tidur, jih ka hana tidur. Ah, man gob bak keudè kupi. Bahaya nyan. Na deungoe hana? Cukôp le uroe nyoe hana malèe, tapi ureueng sawak cit lom. Kecuali badan pih jeuet lagèe triplek nyan hana masalah. Nyoe badan, bukan lé. Oh, masalah. Ada nyang peugah habéh. Buka bèk trép that inan meuramah. Inan trép-trép inan pih trép bahaya. Inan trép, trép, trép. Buka. Yang pertama, yang kamu tahu. Yang betul. Yang pertama, pinah mabök, pinah judi, pinah zina. Iktibar nyang keu lhèe. Lahé Nabi Muhammad lam kalangan jahiliyah, jahiliyah udép meukelompok-kelompok, jahiliyah udép meukabilah-kabilah, jahiliyah udép meufirkah-firkah. Meunyoe meunan, lahé Nabi Muhammad mampu mempersatukan jahiliyah yang pecah belah. Akhirnya mereka bersatu lam bingkai Islamiyah. Lahé Nabi Muhammad mampu mempersatukan mereka dari menyembah berhala Lata wal Uzza, akhirnya mereka menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iktibar yang kita ambil pada ini malam? "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara, maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bèk paké-paké, bèk dawa da. Lôn tanyong gampông Siron na paké-paké ureueng? Hana. Dawa-dawa? Hana. Meuyeuh-meuyeuh? Insya Allah. Paké ureueng gara-gara jaba, gara-gara wanita. Harta, tahta, wanita penyebab kehancuran. Teuh harta, adoe ngon aduen meumat-mat parang meureuga-reuga boh soh bak prai lampôh. Na keujadian? Na. Nyoe malam nyoe ho na aduen lôn syara, ayah. Ci neuduek neureunungkan dia. Ureueng syik neujameun geukeureuja uroe malam banteng tulang yak tuh upah pat-pat nyang jeuet, geumita péng 1.000, 2.000, 10.000, 20.000, geubloe tanoh simeter-simeter, keupeue geubloe tanoh nyan? Keu tanyoe aneuk. Bèk maté gobnyan tanyoe aneuk meuraba-raba, tapi di lapangan keujadian leupah geuwoe ureueng syik bak Allah ngon 50 senti han sabe tatem paké sampai teubiet bahasa, "Bang, meunyoe lagèe nyoe model, maté droeneuh hana kujak, maté lôn bèk neujak." Ikheun lé bang, "Lôn lagèe kah cit, maté lôn han kujak bak kah, maté kah bèk kajak bak lôn." Kiban tajak ka maté. Paké gara-gara rumoh tangga lakoe peurumoh krek-krok gara-gara beulan. Kheun lom uang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang. Nyoe lôn peuingat bak droeneuh malam nyoe mi beuh, asai na pat neupeutheun, neupeutheun. Bèk droeneuh peuturot ego droeneuh, lakoe peutheun ego droe, yang korban siapa? Anak. Inong bak mita linto laén, dia agam mita inong laén, aneuk nyang meureuh-reuh. Cukôp le aneuk nyang konflik, aneuk nyang broken home, nyang anco mak ngon ayah jih frustasi pikiran, reuloh batat jih. Nyoe lôn peuingat malam nyoe, nan deungoe umi. Hai nan deungoe. Ka neumeukawen, bismillah tawakkaltu 'alallah, lanjut. Lakoe brôk akai saba. Ureueng inong nyang saba ateueh brôk akai lakoe, geubri pahala lagèe pahala Asiah peurumoh Fir'aun. Ureueng agam nyang saba ateueh peurumoh brôk akai, geubri pahala keu ureueng agam nyan lagèe pahala Nabi Ayub saba ateueh geubri sakét. Nyang keujeuet tanyoe ureueng inong tawoe u rumoh peurumoh pèp-pèp gusuk dada, "Ya Allah, nyoe keuh nyoe pahala Nabi Ayub." Sabab lôn peuingat bak droeneuh ayah beuh, meunyoe peurumoh droeneuh ka geubaca rukon khutubah bak ulèe peuratah nyan ka jeuet woe-woe. Ha, meujan teungoh. Lagèe kira. Nyang keujeuet geupeugah lam kitab, sesekali perempuan itu pendek akal. Maka tanyoe ureueng agam nyang panyang akai, bèk peusabe puk ngon awak paneuk akai. Paneuk akai. Ureueng inong nyang saba ateueh brôk akai lakoe geubri pahala lagèe pahala Asiah peurumoh, Asiah pat geuduek lam bidadari, kenapa Asiah mampu masuk syurga? Karena Asiah mampu mencari ridha bangunnya. Na brôk akai Fir'aun, lôn teuingat that-that watèe nyan mak na rulông nyan. Ikheun lé Iblih bak Fir'aun, "Un, wan, ko paléh kah?" Peue kheun kèe paléh? Paléh-paléh kèe Iblih kuakui Allah Tuhan, tapi paléh-paléh kah han kuakui Allah Tuhan, kapeugah droe lom Tuhan. Paléh Fir'aun dicap lé Iblih, tapi Asiah mampu geumita ridha bangun. Teuma lakoe droe kon-kon Fir'aun. Man teungku akai brôk bacut taho, nolah-olah aju. Ureueng inong, Pak Geuchik, ureueng inong han geupatéh syeuruga bak lakoe. Lôn kheun bak jamaah lôn, syeuruga ureueng inong bak lakoe, geutanyoe hôb teungku. Sang kon. Pakon meunan mi neupeugah, kiban cara syeuruga bak lakoe, taeu lakoe meuhi neuraka, weh nyan. Lôn peugah ilôn adak hi neuraka, syeuruga bak tapak gaki sigam neuraka nyan. Sikalon keudeh na hi neuraka. Hana. Mak, mita ridha lakoe, na deungoe umi? Na deungoe. Teuguwoe lakoe meurangkapat hana geupuwoe sapeue pép-pép. Peuseunang lakoe, "Ya Allah, ayah ka neuwoe." Geukheun lakoe, "Man pakri lé hana ngon lôn bloe sapeue hana péng." "Alah ayah, ilôn hana neupuwoe sapeue hana peue-peue. Nyang peunteng ayah ka trok woe." Geukheun lakoe, "Pakon meunan kapeugah?" "Hai ayah, hi, lakoe kak jih likot moh ka 3 minggu hana geuwoe-woe. Ireuneuh mantong teuntém woe." Alhamdulillah, meukheueh lakoe, mancok roh hana kuah paki, ayah teunang, mamak udah masak. Peue kuah? Pucok keureundong pageue teupeulemak. Geukheun lakoe, "Mah sakét pruet teuh." "Ayah, kaméng bak-bak pajoh hana goe sakét." Umi na pengen mita ridha lakoe mi? Lôn beudôh lôn peugah lhèe macam. Nyang peurtama, tugaih ureueng inong nak seunang lakoe, peulagak droe keu lakoe. Ci deungoe lôn tanyong bak lakoe ragab, neuseuôt. Seunang peurumoh nyoe. Na seunang peurumoh lagak? Beuraya su, na seunang peurumoh lagak? Seunang. Meunyoe seunang, bloe jok péng bloe budak. Lagak peunteng, skincare kriet. Mak, peulagak droe keu suami, dub na lagak ubé-ubé lagak. Keupeue tapeulagak droe keu lakoe? Lakoe tai inong gob beutingat keu inong droe. Nyoe kon asai kamubayang peurumoh gob tutôp mata keu inong droe. Ikamoe teuh kantô, meuwoe keudè, meuwoe bak hék, teuh meu-eu droeneuh beupuléh hék meu. Nyoe kon tawoe bak hék, teuh deuh droen hék-hék laén trok. Nyoe dub-dub noe lagak ka gahi ureueng nyoe. Nyoe dub-dub noe ka jeuet. Teuwoe lakoe peulagak nyoe kon teuwoe lakoe jeungeuk u rumoh nai. Ingat lakoe pane utôm bak sawét nampak rumoh nyoe. Ôk keumong lagèe sarimi maté kompor. Bajèe peuet-peuet lagèe ikab lé asèe. Anco punya kita, bang. Pih kiban tik nyoe cit peulagak droe lagèe nyoe. Ha, singoh uroe cit praktek. Ha, geuwoe lakoe poh 3, "Assalamualaikum." Beudôh bagah, "Waalaikumsalam." Com jaroe. Muah, com. Pasti geutanyong sabab beurokon hantom. Peue geutanyong, "Ho reuncana?" "Hana ayah, man tumben lagak that goe." "Hana, mamak preh ayah." Keu lakoe, "Ya beutôi ka peugah, ya beutôi ka peugah." Ibeudôh seumangat ureueng agam lagèe kuku Bima pakai boh iték ijo. Tipak bang. Puléh hék ureueng agam. Nyang keudua, ureueng inong beucarông magun. Bèk jeulamé 20 manyam, 12 manyam lagèe Pak Geuchik peugah, bangai meugom. Na peurumoh tahôi ukeue, iplueng u dapu, tayue rhah pingan, itugom bu, tayue crôh boh iték mata sapi, tamasak mata keureubeau, angoh meunan. Nyang keulhèe, ureueng inong beumanja deungon, na geupeugah Pak Geuchik uneuen bak lôn, teuduek-duek di kantô nyoe. Kheun Pak Geuchik bak lôn, ureueng inong siron nyoe gurèe mandum manja ngon lakoe geupeugah. Hai lôn patéh. Hai paleng-paleng manja buleuen phôn meukawen, nyan lôn patéh. Meunyoe buleuen phôn, insya Allah Pak Geuchik, pajoh bu lam kama, hidang pakai prasmanan, lakoe hana iwoe telepon. "Assalamualaikum, Bang." "Waalaikumsalam." "Abang pat?" Bagi dek, "Abang woe ju jeuet. Nyoe bu ka lheueh adek hidang, adek hana pajoh bu preh abang. Meunyoe abang hana woe, adek hana pajoh." Nyan meunyoe ban-ban meuka, meuseu reutak-reutak nyan, ék tapreh lom. Reutak-reutak yuk tenda nyan, na soe nak preh lé nyan. Meunyoe ban meukawen, buleuen phôn meukawen, pajoh bu eungkôt muloh duek di sampéng, "Idi abang hati-hati, mamak geupanggang muloh hana eungkôt laén. Nyan muloh nyan kan kok jai tuleueng, mantong abang hu." Kan hu, hu. Na aneuk meulhèe boh buleuen bang hu keumah neuh. Beumanja, na deungoe peue hana? Hai, Nabi Muhammad cukup manja ngon Aisyah. Pernah dua geumeulét-lét lam keubon kurma. Bak saboh uroe Nabi geupeumeunang Aisyah, geupeutalo droe geuh. Bak uroe keudua geupeumeunang droe geuh Nabi, geupeutalo Ain. Itanyoe hana keubon kurma, nyang na lorong. Lam lorong nyan laju. "Mama, papa, dil merah." Beumanja. Lakoe kadang na nyoe Pak Geuchik nyoe lakèe meu'ah meusti kadang. Pak Geuchik kan? Ada bunda Pak Geuchik, Pak Geuchik jak Medan. Adapun tho lé meurasa, "Hai hon jana, nyoe lôn nak jak u Langsa siat." Peue cara? Na pertemuan keuchik-keuchik mandum di sideh, ideh rapat. Peugah beugöt. "Hati-hati ya, doa mama selalu bersamamu, Yang." Ha, meunan. Oke, Pak Geuchik. Ladôm ka meunan akai peurumoh. Cantat. Nyang beugöt akai. Bèk mata seto-seto, cuk inong gob landok tulau. Nyan meunyoe model nyan neukheun kan 3 minggu geujak, 2 minggu hana geuwoe-woe. Man meunyoe na bahasa lagak pulam su gét bacut meulagu ngon lakoe, neumat jaroe lakoe, ayah. Aku tidak minta oleh-oleh, emas permata dan juga uang. Yang aku harap engkau pulang serta membawa kesetiaan. Ingat, Bang, engkau bagaikan layang-layang, tali kulepas benang kugenggam. Semakin tinggi kau melayang, semakin takut kehilangan. Geuneuk jak, tah bak jaroe, pok rhot u yue. U dalam geutamong lom, kubuet hom. Ka u dalam kubuet hom lom. Ha, na deungoe peue hana? Beumanjang ngon suami. Na deungoe Umi? Oi, na deungoe? Hana teumpat laén syurga istri selain di bawah ridhonya para suami. Ingat, teuma Teungku pakon lôn beungéh keu lakoe sabe? Ha, peusan lôn. Iblih watée geuuse lam syurga jameun peue ikheun, "Ya Allah, lôn teurimong neuuse lam syurga, neupeutamong lam nuraka, tapi neupeuidin lé keu lôn siat. Lôn nak mita ngon sampoe kiamat donya, bék sidroe lôn lam nuraka." Iteupeue lé Iblih jalur syurga droeneuh bak ridha lakoe, nyang keuinan igée-igée lé Iblih bék neumita ridha lakoe. Asai ka karu ka isah lé Iblih. Ka lawan. Ka lawan ju. Ikhlaih até neuh, hayeue kah ngon jih, jih meupéng tan, lagak kah na, hana peureulée teuh. Ka kheun lakoe, tumpam, hasil dongkrak Iblih. Tajak u kantô, meurumpok Iblih saboh treuk kantô teuh. Trok kantô duek ngon ikheun lé ngon pakon kak tahe-tahe that. Na masalah ngon yah sinyak. Iseuôt lé ngon nyang geuakai, hai, bandum tanyoe na problema lam keuhidupan. Arungilah rumah tangga bagaikan gelombang di lautan. Óh watée raya gelombang bék seunang pakon, óh watée raya gelombang bék gabuek pakon, na tudoh nyang cukup lagak. Óh watée na keutudohan bék seunang, na gelombang paleng besar. Nyan ngon nyang gét, iseuôt lé ngon meurok akai. Alah kah meunyoe kée-kée inong, lakoe-lakoe luwa kusipak. Ha, nyan nyang seuôt nyan kan Iblih, ma Iblih lom. Nam phom mi? Nam phom. Teutap igores lé Iblih, hai tem mita ridha lakoe. Pakon? Iteupeue lé Iblih, rot mita ridha lakoe tamong, maka inan digege lé Iblih. Nan deungoe? Nan deungoe? Saboh treuk nyang teurakhir, Pak Geuchik nyang berbahagia. Ka poh 11 lewat. Boh teuk. Nikmat paling agung lahir Muhammad membawa Islam sebagai agama. Udkhulu fis silmi kaffah. Tamong tanyoe lam Islam beusempurna. Bék KTP Islam, sikap tanyoe, tingkah tanyoe, pakaian tanyoe tidak mencerminkan kita orang Islam. Kira-kira uroe nyoe Islam maju atau mundur? Mundur. Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun. Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Qur'an tinggal bentuk. Peue makna? Tanyoe malam nyoe nyang trok keunoe kon mandum ber-KTP Islam? Na mandum muphom Islam? Tidak. Terkadang Islam tapi pakaiannya bukan, nyang keudua, Al-Qur'an tinggal bentuk. Nyoe meunyoe lôn tanyong, kon nyoe mandum rumoh na Qur'an? Nyoe. Tapi na mandum jeuet baca Qur'an? Tidak. Meusti tatéh sidroe-droe Pak Geuchik kan? Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe. Lôn yakin le tinggai ngon woe. Bék sulet lôn cit lam puasa na tadarus i meulasah. Nyang lagak awak beuet kan le taraweh poh 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, allamal Qur'an. Le taraweh. Ci deungoe poh 4 suboh. Uyok-uyok mim. Afala ta'qilun. Menyangkut agama sering tapeugah-peugah sabe, "Ad-dinu biyadil fata." Agama bak jaroe aneuk mu. Ha, cit ôt, nyoe meulasah sirôn nyoe, beujujur bék sulet. Limong boh watée nyang azan aneuk muda peue ureuëng tuha? Pasti maju. Ureuëng tuha azan, tapi keu almarhum meulasah. Teugeutôk-tôk mi batuk lom mi. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Teugeubang suboh kon jaga teungeut sigoe treuk. As-salatu khairum minan naum. Coba anak muda di depan. Allahu Akbar, Allahu Anak muda jadi imam hana terasa 20 rakaat tarawih, beutôi? Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim. Sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Mami mu MM. Taf, lurus hadapan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Amin muruek nyan aju. Waladdallin. Ilikot, amin. Man meunyoe nyan imum tarawih, bila ka adoe nyan bacut? As-salatu tarawih rahimakumullah. Pakon aneuk muda uroe nyoe han item azan? Jawaban malée. Pakon malée? Gara-gara hana ileumé. Meunyoe keu su cukôp lagak-lagak. Iduek bak tutue keu lagu. Andai dipisah laut dan pantai. Ha, mungkin. Ha, mungkin bisa dua, ha, mungkin. Ini lagu-lagu mumang tu. Tapi tajak miet bang na azan, oh, bek lu, bek lu. Ah, keujeuet malam nyoe tajaweueb. Dengan ilmu hidup jadi muli, dengan seni hidup jadi, andai kata punya ilmu, punya seni. Ikamoe hidayah. Lôn beuet Darul Istiqamah Abu Qasim TB Bireuen. Ha, meunyoe ureuëng nyang geutelusuri dayah, geutahu siapa sosok Abu Qasim TB. Kamoe dayah ndak pernah diajarkan do re mi fa sol la si do, ndak pernah. Mandum dayah hana do re mi fa sol la si do. Tapi kenapa dari dayah bisa melahirkan penyanyi-penyanyi? Husni Almu, Baten Meupaké, Muna Munawwarah, dia alumni Kuta Krueng. Salbra Muda, le that ureuëng lam donya nyang seumbahyang, alumni Fata Seulimeum. Kenapa kami di dayah ada seni sendiri malam Jumat? Nyang keunong ceuramah, nyang keunong magun, nyang keunong seulaweuet, nyang keunong meulagu, nyang keunan kamoe meuolah-olah. Tuléh lagu, watée sithon sigoe na acara Muharram, tuléh lagu sithon. Lam asoe lagu kheun keu gurée. Gurée agam kalon cewek putri. Di gurée inong kalon cowok putra. Nyan nyambut. Jadi, di situlah kita mi belajar seni. Makanya jak beuet. Neu awak dayah tem seulaweuet meu deh. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ada seninya. Aci ék kan awak dayah. Hana geubeuet-beuet bang nyan, meuseulaweuet bakai. Allah ya Nabi, salam alaika. Tuhai rama ngon ureuëng kheun. Apa ni? Boh bék lé. Nak hana meukarat awak kan? Rhoma Irama nan turi. Pajan meurumpok. Nyan imeutuwah nyan umu rab 90. Nyan peue-peue kalon jeuet keu lagu. Ikalon ureuëng plueng-plueng beungoh. He, lari pagi. Tua muda semua lari pagi untuk bina jasmani satu dua, jeuet keu lagu. Teukeudi Rhoma Irama ijak keudeh u saré na ureuëng koh-koh pisang ayam, jeuet keu lagu. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Jangan ditebang. Jangan ditebang itu pisang orang. Banyak orang mengata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal, jangan ditebang. Jeuet keu lagu ni. Teuma meunan nyang album teuh ho depan. Aneuk peugah beutôi hidup punya, tapi nyoe aneuk muda gampông Siron bék salah muphom. Apa aneuk muda? Aneuk muda mantong Soeharto. Atau kadang malam nyoe aneuk muda lheueh-lheueh tenda peugleh panggong ka seuboh meugiak azan treuk. Ingat geuba di Syukrullah meunoe Rhoma Irama dangdut. Nah, mubuet je tu. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyang pageucik neupasoe lompang langkrong nyan dia. Ujeuk kumpul murwa. Ah, beuka wa bak sat lah. Meunyoe meunan na sayang keu agama, ci seuôt na sayang keu agama, na cinta keu Islam, na pengen Islam jaya kembali. Satu konsepnya, bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Hanya ngon beuet Islam teuglangkang, ngon keubodohan Islam akan tengge. Islam di Aceh angkat kaki, meunyoe majlis taklim, balai pengajian, pesantren, dayah hana lé ureuëng jak beuet, maka Islam angkat kaki di bumi Serambi Mekah. Nyoe tutoe almarhum Allah maghfir lahu Abu Tu Blang Blahdeh. Meunyoe peuet boh teumpat nyoe maté, dayah, balai beuet, pesantren dan majlis taklim, Islam angkat kaki. Umi, hana hayeue Islam di Aceh. Paleng hayeue Islam pat? Di Spanyol, Andalusia. Nan teumpat Spanyol, lewat Blang Bintang, lewat Uye. Di Spanyol mak na saboh daerah bernama Cordova. Inan na saboh meuseujid, lam meuseujid na mimbar, di ateueh mimbar na palang salib. Keu jeuet palang salib di ateueh mimbar, tanda mimbar meuseujid ka diambil oleh orang, pakon hana ibah mimbar, tanda awai bak ureuëng Islam. Timoh tanda tanya, kenapa bisa direbut oleh orang kafir? Bukankah itu negara mayoritas umat Islam? Betul. Banyak lahir ulama di Spanyol, pengarang kitab lahir di Spanyol, yang karang kitab tafsir Qurtubi lé Syekh Imamul Qurtubi, beliau ureuëng Spanyol Andalusia. Pakon lagée nyan? Jawab bahwa mereka ndak lagi ikuti ilmu. Bak watée nyan nanggroe Spanyol mulai maju, mulai jaya, kota-kota hidup lampu kelap-kelip, sehingga teuh malam ureuëng-ureuëng gampông jak u kota jak nikmati indah kota. Meunyoe surah tanyoe nyoe ho, jak u kota jak euet balon, odong-odong, ék rumoh balon, ba aneuk-aneuk, sehingga balai beuet mulai kosong. Hidup rek-rek, kafe-kafe di mana-mana Spanyol mulai hidup, muda-mudi malam teubiet jak nongkrong bak rek bak Spanyol. Sehingga aneuk muda watée nyan hana lé jak beuet, lalée ngon konser, lalée ngon keyboard, lalée ngon karaoke. Ini yang terjadi di Spanyol. Kira-kira Pak Geuchik, ka na i Aceh gohlom? Ka. Ka. Ci kalon kafe. Uroe nyoe nyang na mudah ramé ureuëng ka peugöt kafe. Hana peue na muka kelontong thoi goi-goi hana lagu. Ci peugöt kafe beuraya, beuteuhah, beuleu umpeuen takue na meusapak ureuëng keunan mandum. Meugreb tinggai teurik ija mantong ureuëng dalam buet droe, insya Allah. Pulom na teusediakan, na. Teusediakan hantu-hantu meudua boh ka beureh. Tinggai jép ié tamong likot na hantu, insya Allah. Bagah kaya na. Nunggu. Maka lôn neuk peugah malam nyoe masyarakat Siron. Meunyoe na sayang keu agama Allah, na cinta keu Islam, mari mulai malam nyoe bék peugah-peugah cinta keu agama, bék peugah-peugah cinta Rasul. Meunyoe Islam nyang Nabi warisi hana tapeureumeun. Nabi ka wafeuet, Islam neukeubah bak sahabat, sahabat ka wafeuet, Islam bak tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, hingga malam nyoe Islam na ikeue mata geutanyoe lewat perjuangan ulama uzzamanin. Lôn tanyong bak droeneuh, Islam nyang taanut lé tanyoe malam nyoe, peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi peujuang jameun? Peu kheueh beutôi Islam nyoe agama nyang Nabi keubah lewat para sahabat? Kalau memang beutôi, ada tugas nyang paleng besar, leubeh rayeuk bak khauri Maulud putra, sama-sama tajaga, neubeuet, nak neuteupeue huköm. Kalon uroe nyoe dib na jahil umat, nyang muda-muda sare ngon lôn puntông teuh uroe. Hana soe tham lé. Bang, droeneuh nyang sôk lôn puntông, pakon lôn puntông neujeuet sôk, pakon neulhon han neujeuet? Neusôk lôn puntông deuh teuôt, saban ngon neulhon huköm. Hati-hati. Sabe-sabe keudroe-droe, sabe-sabe agam tameuduek-duek, baina surah wa rukbah wajéb tôb, apalagi teubiet u luwa. Wajéb tôb mandum. Tapi keujadian putra, ngon lôn puntông rata kidée, na lôn baca ka tuwoe lôn, salah saboh penyebab pembangkit homoseksual nyoe keuh nyoe, gara-gara aneuk agam isôk lôn puntông, na urat pha nyang na bak boh pha ureuëng agam ngon urat ijo nyan terbangkit birahi walaupun sesama jenis. Muphom? Na deungoe? Ini kejadian aku. Malah ada negara sudah meminta hari ini untuk kawin jenis sama jenis. I luwa nanggroe ka diilegalkan, di Indonesia teungoh diupaya. Nyang keujeuet malam nyoe lôn peugah ju, beuh, terus terang, peugöt persatuan, tolak bencong-bencong nyang na di Aceh. Apabila para bencong-bencong nyoe sudah membikin satu komunitas, maka tanyoe hana kekuatan lé untuk mendobrak mereka. Nyan bencong-bencong nyang wét-wét nyang peuinong-inong droe, kon inong nyan agam. Ci neusôk luweue nyang bebe. Nyoe mita meu-iem-iem neupreh, neupreh ukeue. Anco neuh. Maka uroe nyoe peugöt keukuatan, mak peue tapeugah mai teuh geuwak kée pendakwah. Nyang keunoe wak ulée minyeuk, wak keunoe wak teuka nyoe. I lapangan hana jeuet hamba deh. Karena kami ndak ada kekuatan. Kenapa ndak ada kekuatan? Ndak ada kekuasaan. Maka wahai para pemangku kekuasaan, jadikan kekuasaanmu kekuatan bagi jangankan bupati gubernur, lam gampông, na pak geuchik, na tuha peuet, na tuha lapan, na kaur, na sekdes, itu kekuasaan yang kalian miliki menjadi kekuatan bagi agama. Teuma malam nyoe ci tanyong bak ulée droe maséng-maséng. Ya Allah, lôn karab 5 thon lôn duek jabatan pemerintah lam gampông, lôn tuha peuet, lôn kaur, lôn sekdes. Ya Allah, tiep buleuen lôn cok gaji 2 juta seungoh, 2 juta. Rab 5 thon lôn duek jabatan, peue teuma na manfaat lôn keu agama Droeneuh, ya Allah. Peue teuma na program bak lôn keu agama Droeneuh, ya Allah. 5 thon lôn duek jabatan, peue teuma na program keu agama, ya Allah. Meunyoe hana lôn hadir sebagai pemimpin program keu agama Droeneuh, ya Allah, mulai malam nyoe lôn treun jabatan. Ya lagak. Nyang keujeuet malam nyoe amanah lôn beuna beuet lam gampông. Umi, pahala jak beuet rayeuk that. Ngon tabeuet udeb agama, ngon tabeuet geutueng ibadah, ngon tabeuet na beukal uroe akhé. Mak na jak beuet kan? Walidi teumeubuet. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ék mak seumayang sunat 1000 rakaat. Meutraweh pih lum-lum soe deuh imum. Ék beuet. Walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau hana tuléh keusimpulan, walau teungeut. Walidi seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Walidi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah, bermula ini itu bab meusuci. Jamaah likot bubena bak kayèe habéh geuplah. Sallallahu ala Muhammad. Preuek teukeujot. Péh bahô ngon, "Ya Allah, kawoe." Saban pahala ngon ureueng teungeut. Ureueng teungeut ngon teubleuet saban pahala. Nyang keudua, pahala jak beuet lagèe kunjong 1000 droe jeunazah. Nyang keulhèe lagèe kunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék mi jak 1000 droe ureueng sakét. Teukeudi ék peusapat, ék neujak. Teukeudi ék neujak, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe paleng dit 10 droe 20 ju. Teuma ék beuet lam sala, lam lasah, na payah ba seudeukah 20 juta. Meunyoe na geuhue céléng, ka abéh tiga lima ribèe. Meuhan cit 2000, 1000. Ladôm na cit hai Walidi meutuwah, kamoe thon-thon geujak beuet seudeukah meu-1000 tan. Ladôm peugah-peugah hana peue-peue gurèe kamoe ikhlas geuh. Alhamdulillah kamoe teungku teungku nyoe si ikhlas mandum, sabab kamoe hana pajoh peue neubatèe meuruboh. Ha, keujeuet jak beuet na deungoe mi. Alèh nyan aneuk muda, lôn mohon gata nyang muda-muda tabeuet meutuwah. Tabeuet. Pajan meuyum masa muda, 'oh watèe ka tu. Kiban geupeugah lé Imam Ghazali lam kitab Bughyatul Murtasyidin, "Wala qadra syabab illa ahlul harami." Pajan meuyum masa muda watèe ka tu. Ka umu 50 baru, "Ya Allah, pakon han lôn beuet jameun, ya Allah. Dak meunan lôn jak beuet jameun han bangai lagèe nyoe lôn, ya Allah. Ya Allah, dak yoh muda jameun lôn keureuja, lôn mita péng, lôn pula bak-bak kayèe. Teuh tuha lôn meunoe lôn pot hasil bak kayèe nyan, ya Allah." Pajan meuyum teuh tuha. Meunyoe meunan lôn mohon aneuk muda jak beuet meusunggoh-sunggoh. Tanyoe na keuwajiban bak aneuk muda jaga agama. Tapi nyang paleng teurakhir, harapan lôn bak Pak Geuchik, bak Teungku Imum. Aneuk-aneuk SMP dan SMA nyang na di Gampông Siron, mari kita selamatkan mereka. Jangan menonton kehancuran terhadap mereka. Musibah paling besar hari ini bukan tsunami yang mampu menghancurkan ratusan jiwa manusia, tetapi musibah paling besar, dangkal akidah, rusak moral aneuk bangsa. Di Aceh Utara, pembegal pada malam likot meraut nyawa. Ihue parang, nyan kon buet ureueng Aceh, kon budaya Aceh, tapi itu kejadian di Aceh. I Aceh Timu, bak hana péng ngon top up slot, takue ngon korban bak kurir. Nyoe gara-gara hana akhlak. Kejadian lom bak dayah nyang ban pada uroe nyoe. Ya peugah pih hana jeulaih dayah teuh lom. Ya icok lé ngon sibilék lam bak pruet 10 goe cok. Nyoe lôn jaweueb malam nyoe boh. Bèk na unsur kebencian keu dayah, langsong, "Dayah, bèk meunan." Mi. Kamoe meuseumeubeuet aneuk droeneuh dayah kon sipeue meuhadapi. Dayah nyan ibarat bengke. Nyang trok keunan kon boco ban mantong, trok peureuté beureutôh ka peulatur. Man ka peulatur beureutôh tatôb inoe, beureutôh keudeh, makanya haka ibu itu mumbok gob, itu mucue dayah. Nyang ku. Keujeuet lôn leubeh galak tanyoe-tanyoe dayah, lakée meu'ah bak na dayah empat. Jangan kita post yang negatif deh, bèk tapost-post u luwa. Leubeh-leubeh pugoe beungoh seuet ié tika santri itu nggak usah video-video. Karena pemfitnah, pembenci dayah itu dah banyak di luar sana. Nah, karena sudah muak dengan aktivitas kita, sudah muak dengan sikap kita hari ini. Bijari sita sombong. Nyoe lé teungku, salah saboh penyebab além lam kitab tasawuf geupeugah, penyebab sombong além. Penyebab sombong dekat dengan sultan. Penyebab sombong faktor keturunan. Mentang-mentang keturunan ureuëng hebat, tanyoe sombong. Mentang-mentang dekat dengan wali kota, sok. Mentang-mentang dekat dengan bupati Syekh Muharram, sok. Mentang-mentang além sombong, sang-sang gob bakhé mandum, sang-sang gob jahé mandum. Ndak boleh. Apalah além kita? Iblih gurée malaikat, Azazil nan jih. Karena embong jih sombong geubalek keu la ablasa iblis. Maka ndak usah sombong-sombong. Muphom nyan? Meurumpok ngon-ngon biasa, "Assalamualaikum, waalaikumsalam, kiban na buah apa na?" Walaupun dia itu orang jahil, sapaan sama mereka. Bèk tanyoe duek keudè kopi tapi keudroe, ureuëng jahé na keng-keng buku, oh, muka meunan. Nggak boleh. Teungku itu hanjeuet ekstrim. Teungku beulagée es krim, lheueh leupie maméh. Meunyoe ekstrim, ya gob. Kadang tajak beuet nak na seunyum sapa, bèk muka lagée Densus 88. Ha, ya. Apa? Ha. Beuruméh-ruméh, beuruméh-ruméh, beuruméh-ruméh. Ya, umat galak, teungku ruméh-ruméh. Teungku keujam-keujam that ikheun, bèk kajok aneuk dia, ikheun kiban hi teungku nyan. Ha, karena teungku-teungku ini contoh. Leubeh-leubeh nyang ban jak beuet sithon, 2 thon, 3 thon, 4 thon. Ini contoh bagi orang lain. Tawoe gampông kiban sikap, kiban pakai kupiah, kiban pakai ini menjadi nilai. Walaupun malém kon bak kupiah, malém kon bak ija krông, malém kon bak bajée koko. Muphom? Muphom? Ha, maka meunyoe meunan Pak Geuchik nyang mulia, tapeugét saboh program di Gampông Siron, aneuk SMP, SMA malam hareuem wét-wét wajéb jak beuet. SMP, SMA poh 6 ijak bak dayah, bak balée beuet, hana bilék woe poh 10, wajéb woe u rumoh. Apabila meurumpok aneuk Gampông Siron, wét-wét malam hana ijak beuet, ataupun hana wét-wét woe u rumoh, sah mat bak geulinyueng, beujeuet hu rumoh. Keupeue tapeugét program meunan, nak seulamat awaknyan. Meunyoe taharab bak ma ngon yah, nyan hana peureudok lé. Meuseu bèk nak kheun meunoe, alah teungku aneuk gob, aneuk i gob, buet buet i gob, terleuh agama soe po agama, agama gob. Agama soe po? Agama kita bersama. Nyan, mari pikir sama-sama. Thai lôn, idong mak nam hi susah na, meuseu aneuk hana ijak beuet. Hana peudeh. Ci seuôt beujujur. Nyoe ôt malam nyoe neumudeb na nyang 40, na nyang 50 umu. Na pernah teuh neuéh-éh malam neukheun-kheun bak lakoe neuh, "Ayah, aneuk tanyoe ka lhée, Ayah. Si abang, si kakak, si adék. Ban lhée awaknyan ka na keureuja maséng-maséng, ka na gaji." Ci neukheun bak lakoe, "Ayah, teukeudi maté tanyoe dua, aneuk tanyoe lhée boh nyan ék jeuet seubab tanyoe keu syeuruga peue neuraka?" Na pernah neutanyong nyan bak lakoe neuh seulamat neuéh? Hana. Na pernah neukheun bak lakoe, "Ayah, pakri si abang na beutôi seumayang, na jeuet baca Quran?" Sedikit orang tua yang peduli katanya. Sangking ayah sibuk mita péng beungoh, mita péng, mita péng, mita péng, aneuk terbengkalai. Sibuk mak keureuja, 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 aneuk hana terurus. Maka ka sibuk neumita péng, bèk sibuk, bèk sampai tuwoe, neujak jok aneuk bak teumpat beuet, ka tuwoe neupeubeuet keudroe, neujak jok. Uroe nyoe hana peureulèe aneuk bak dayah. Uroe nyoe hana peureulèe aneuk jak jok pesantren. Pajan peureulèe, nan tujan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulai teumanoe phon gob, peukaphan gob, teumbayang gob, seumiyueb gob. Andai kita punya anak, iwoe aneuk bak dayah teumanoe jeunazah yah. Watèe iuet tuboh yah ngon sabon ikheun, "Ya Allah, lagèe nyoe sabon ipeugleh noda kumeun bak tuboh yah lôn, beumeunoe keuh gleh noda dosa bak tuboh yah lôn." Icok ié iplè lé aneuk icok tuboh yah, "Ya Allah, lagèe nyoe putéh gleh ié nyoe beumeunoe gleh tuboh yah lôn. Ya Allah, lagèe putéh ija kafan nyoe beumeunoe putéh tuboh yah lôn bèk lé na noda dosa." Anakmu jadi imam salat jenazahmu. Anakmu yang memimpin doa bagi dirimu. Anakmu yang mentalkinkan jenazahmu. Malam Jumat, geupeugah lam kitab, roh malam Jumat, malam raya, malam nisfu Sya'ban, malam Lailatul Qadar, mandum iwoe rumoh. Nyang rutin iwoe roh malam Jumat. Kubuet roh tanyoe mak malam Jumat u rumoh, jak lakèe moto kon, jak harab doa bak aneuk takubah i donya. Alhamdulillah, aneuk na tinggai Ulèe Titi, na tinggai Seulimum, na tinggai Blang Blahdeh, na tinggai Kuta Krueng, tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Abéh Yasin sama dia ileueng jaroe, "Ya Allah, neubi mak ngon yah lôn beupeungeuh lam kubu lagèe buleuen purnama. Neupeujeuet kubu yah lôn keubon syeuruga, bèk neupeujeuet lubang neuraka." Kira-kira roh droe di luwa rumoh, neudeungoe aneuk meunan neumeudoa, seunang mak? Kira-kira ôt malam nyoe teukeudi neuwoe bak Allah, ka lheueh neukeubah aneuk nyan model? Nyan hana jawaban lé. Beutingat keunan, bèk na tingat i donya tok na soe rat tagun bu ku, na soe areuet raèk ku, na soe, bèk inan tingat, deh, taneuwoe keudeh lam kubu. Lam kubu hana peureulèe meuh, hana peureulèe rumoh mewah, nyang peureulèe peulampong teungoh buhuk lam laôt dosa. Tapi coba bayangkan, uroe nyoe aneuk takeubah i donya, bèk laan baca Yasin sama dia, meuseumayang Maghrib hai tem. Teulah puhan. Meunyeusal puhan. Maka geupeugah lom lé Imam Ghazali, "Wala qadral hayah illal mauta." Hana meuyum udép nyoe, pajan meuyum tema? Cukôp le ureueng ka maté, ingin nak woe u donya, nak ibadah hana lé keuseumpatan, ingin nak woe u donya, nak peugöt aneuk nyang soleh, supaya yad'ulah item meudoa keulak, hana lé manfaat. Maka uroe nyoe keuseumpatan, peugöt gampông harapan lôn, tolong perangkat-perangkat desa Siron, ci sigoe-goe peugöt rapat lam kantô keuchik beubeda ngon rapat laén. Bèk sabe-sabe rapat BUMG ho taba. Nyoe na péng jurông teuh rabat boton, nyoe na péng rumoh teuh tapeugöt. Aci sigoe rapat perbaiki akhlak generasi Siron. Nyoe tanyoe ka taduek lam toko, nyoe amanah geubri lé Allah. Ôt na tapeugöt keu agama, kiban tapeugöt peuraturan aneuk miet gampông beuibeuet. Peu kheueh tameugreb tayue hôi keunoe meulasah mandum tacok gurèe Ulèe Titi, nak geupeubeuet awak nyoe, kana pikeran keunan bèk ôk. Meunyo hana teumiké keunan, neupiôh gurèe. Nyoe, habéh péng-péng gob mantong. Ya. Ha, kita coba sama-sama. Nyoe ka abang terakhir bak geuchik nyoe. Ha, lôn pakon kuteujok peugah meunan, kana Pak Geuchik nyoe kon lagèe nyan. Pak Geuchik gampông laén nyoe hana teujok peugah, han rupok woe je. Nyoe tadi aura tokoh-tokoh mantong kul galak-galak, si aura ureueng beuet-beuet mandum. Ha, nyoe teumpat tinggai, si ipat tinggai Ulèe Titi. Tapi ke ka 15 thôn dayah, hai muka-muka geurupuk sampai dayah beudai. Dek keu leuga pat tinggai Teungku Kuta Krueng, nyan kok yo igoe. Tapi ke ka lam dayah, mereka muka-muka minyeuk makai luwa beudai. Nampak mi? Bèk sampai dayah sampéng nyang malém awak Blang Pidie, nyang malém awak Meuredu, awak Siron, ngieng-ngieng gob malém bèk. Tapi sejarah membuktikan Pak Geuchik, nyang malém kon ureueng inan, ureueng laén. Teuma Umi, harapan 10 jaroe ateueh ulèe. Ka hai tem jeuet keu teungku biet-biet, beujeuet keu teungku mantong ka jeuet. Han ék tapeumalém gob, beu ék malém droe. Jak jok u dayah, ya agam beujeuet keu teungku agam, ya inong beujeuet keu teungku inong. Hai tem jeuet keu teungku inong, insya Allah jeuet keu inong teungku. Ya, maka nak jeuet keu inong teungku, cok umpeuen kawé 'oh tatiek beuseusuai. Hawa keungkot surée, bèk neuaboh aneuk ié keu umpeuen hai kab. Hawa keungkot surée na bulée droe meukat keudè. Hawa keungkot similang udeueng rikih jambo keu umpeuen. Hawa meulintée teungku cok sinyak cawiek trok dayah. Tambang inong kawé meulimong thon. Kiban kakak, alhamdulillah mamak kakak ka beuet mahli, kon nyang kutanyong. Na soe tueng kakak golom. Gita baksot. Glah tujoh ibeuet kiban kakak.